ជីវិតនេះយើងជួបបញ្ហានៅក្នុងរឿងជីវិតនេះ 6 យ៉ាងមិញអាត្មាថាជីវិតបាននៃថាទទួលគ្រប់រឿងប៉ុន្តែអាគ្រប់រឿងហ្នឹងអាត្មាយកមកនិយាយតែ 6 ទេទី 1 ទី 2 ជីវិតនេះជាសាលក្រមទី 3 ជីវិតនេះជាមហាចោលជាមហាចោលផ្លន់ទី 4 ជីវិតនេះជាពេជ្ឈឃាតទី 5 ជីវិតនេះជាចំណតចុងក្រោយទី 6 ជីវិតនេះគឺជាទ្រព្យ 6 นั้น 6 นั้น 6 อ่ะอึ้งจังจําสมโยมเนี่ยទៅរស់ចាំស្ដាប់ម្ដងមួយណាព្រោះទេរឿងជីវិតមិនមែនរឿងណាមួយទេមិនរឿងតរុតនៃនឹងនិយាយមួយជីវិតជាទូតនាំសារណាជីវិតហ្នឹងណាជាទូតនាំសារដូចមិនដេចគេហៅថាទូត ទូតនឹងបានន័យថាអ្នកបញ្ជូនដោយគេហៅថាធម្មទូតអ្នកនាំធម៌អ្នកបញ្ជូនធម៌គេហៅថាស្ថានទូតកន្លែងបញ្ជូនរឿងស្ថានទូតអាមេរិកទៅគេបញ្ជូនរឿងទៅអាមេរិកបើស្ថានទូតខ្មែរណាអាមេរិកបញ្ជូនរឿងរាវខ្លះខ្លះឲ្យមកស្រុកខ្មែរ ដែលមិនអាចទៅដល់ស្រុកខ្មែរអាចទៅដល់ត្រឹមស្ថានទូតបានគេហៅថាទូតហើយចុះជីវិតនេះគឺជាទូតនាំសារអញ្ចឹងបានន័យថាបញ្ជូនអីខ្លះឃើញទេខ្ញុំពាក្យថាបញ្ជូននេះគឺមិនមែនបញ្ជូនទៅណាទេគឺបញ្ជូនទៅរកកន្លែងស្លាប់ជីវិតនេះណាខ្ញុំណាបញ្ជូនណា ប្រជូនឲ្យណាណាប្រជូនឲ្យម៉ាច់ជុកឥឡូវប្រជូនចង់អស់ហើយកាលណាកើតភ្លៀងប្រជូនផ្លែតកើតឲ្យវើយកើតហើយកើតហើយក្រោយពីកើតឥឡូវប្រជូនមកដល់ឥឡូវប្រជូនណាអាសាច់តឹងតឹងអស់ហើយយាយណែយាយអាសាច់តឹងតឹងគេប្រជូនទៅណាអស់ហើយគេនាំសារទៅណាអស់ហើយ គេនាំទៅឲ្យងាប់ដឹងហើយថាតឹងហ្នឹងអស់ហើយឯណាខ្ញុំហើយឃើញសក់ខ្មៅខ្មៅនេះសើលៀបឆ្នាំហ្នឹងមែនទេអត់មានមកបន្លំភ្នែកបានទេនេះបើតាមពិតទៅគេនាំអាសក់សអស់ហើយមែនទេខ្ញុំគេយកអាខ្មៅគេដាក់អាសអស់ហើយអញ្ចឹងបានន័យថាជីវិតគឺជាទូតនាំសារសារនឹងឲ្យអ្នកណា សាឲ្យទៅអ្នកស្លាប់ថាយើងបានប៉ណ្ណេះហើយមែនទេខ្ញុំឥឡូវយើងបានប៉ណ្ណេះហើយនឹងយើងគិតមិនខ្មៃគេឈប់នាំសានៅអត់តាន់ឈប់ទេណាខ្ញុំណានាំឲ្យដល់ដាច់ខ្យល់ផឹកមកឈប់នាំហ្នឹងនាំឈឺជាកងតិចគេប្រាប់អូជារីវិធើតុកអូជាធិវិធើតុកហ្នឹងឃើញនាំហ្នឹងខ្ញុំ นำยอទៅអស់បើអញ្ចឹងហើយបានបុណ្យចម្រើនបជនក៏ដោយបុណ្យអីក៏ដោយសំខាន់លើខ្លួនញោមទេដែលដឹងថាតើញោមនឹងមានអ្នកនាំសារហើយនៅគឺជីវិតមួយនេះណាគឺគេនាំសារឲ្យទៅស្លាប់ហើយហើយយើងត្រូវចាំថាតើមានចាប់ផ្ដើមគឺមានទីបញ្ចប់ហើយតើមានកើតប្រកាសណាស់អត់រួចពីចាស់ទេ ហើយតើបើចាស់ហើយប្រកាសណាស់មិនរួចពីឈឺទេហើយបើមានឈឺហើយអត់យូរទេគុំតងាប់ទេមែនទេអ្នកទៅរស់ដូចគ្នាអញ្ចឹងការនាំសារប្រាប់ញាតិញោមអញ្ចឹងផ្ទៃត្បិតតែពេលខ្លាញ់ញោមខ្លះនៅវ័យក្មេងកំឡុងមាំតែកុំភ្លេចណាមាំក៏ដោយក្មេងក៏ដោយត្រូវចាំខ្លួនឯងថា សញ្ញាមួយនៃការនាំសារបោះទូតរបស់ជីវិតនេះណាគឺនឹងប្រាប់យើងថាវាប្រែប្រួលទៅតាមសភាពមិនប្រក្រតីហើយ
mẹ nè nhớ đôi thơm á vì muốn lâu lục nền à lâu lục phật chênh bị phật máu ở tờ na tiết tế ở mên à kiện mà hà phật ấy ở đây kì hào lục phật hiện chân na và xa ấy nhớ nhớ chà và xa hãy đại chà và xa hãy cùng miên chư và xa ở đây mẹ nè nhớ chư và xa chư ấy ta khởi chư quay bên cả đây khởi chư ấy ta năng sơn đom xa nhiệt nhóm quần chân đấy thử trăm đôi chân này bây dương đi dây ở chọc tới ta ở chọc tới ta mập rạp nhiệt nhóm ta chúng ra anh bị chuôn bần na cả đời mình phật tê bị sạp na nhóm đó năng dây ở chọc ta ở với đời dương triếm bê đề tút nom xa hết dương đăng luôn dương lại na dương on này lại na on cứ mặc chỗ cái vô tới khắc là mẹ đấy nhóm ăn ấy khác kỳ do tự ăn chẳng nhiên đại dương phải giặt ở hơi cà phía xin xong phơ lo túc ở hơi mẹ nói nhớ xong tư vì mà ngay tư mà ngay vì mà phê tư mà phê xong tư rồi bà mình sần vát còn nè mình chăm ngày này ngày nông lai hay dương ạch đăng tên nó nhôm đó cà phì muốn mà nơi tôi mà kịch chết ta tế slap ta cha ta cha slap bắn là lâu ăn thế này à lâu nay nè sọ khmau nó không xuống nè sọ so hai khmau chứ nè lâu nè mẹ nè nhổ mà khơi lời chuyện lịch bí bê thơ hào thamay chứ nè rõ ngay đúng không ngay nào tụng nế mà ngày mùi mà ngày pi mà ngày mùi mà ngày pi chả thà nở lư khẩu chiết đây nè tranh bên đây trôn lóc lửa cái này nè bề khai giúp bằng đòn vọt à giúp nâng bề khai khơi mùi bề khai khơi pi như cần mới nhận nhau hay à mùi à pi nó mềm chán đấy nè bồn à thà có miên bon à thà tinh túi có miên nè thần năng đại dương thử phải giặt đấy từ luôn nơi chuyển môi là quân là thoa mỏn nhung mình thử trao mỏn quân là thoa đó từ đã xa mỏn mền mền nhung mà chẳng ni chía tu nằm xa được bao chỉ vật vô lẽ nhung nằm xa vô lẽ hay vô nữ cái nằm xa vô lo hay á vô la tu bay liệt nằm sọ còn dương đăng đặc luôn dương so đây mền ấy nhung đó bộ ấy bộ mầm bị kê do à khmau bỏ hả hay bởi chọn bàn khmau tình luôn ai mà liệp mình dân chẳng đấy nè chọn ở pin mót ta do bỏ kê mà đại đấy nè bộ kê nóm ta ở hỏi nè mẹ nế nhau mẹ à khưởng nóng bỏ hả đấy nè nhau nè mình xuống lên nè chứ cứ bè chứ vô viên chứ nè chứ nó à lúc mà liết ở đang từ ngày ná rồi kết rồi sọp thế hay một tê chứ không nhôm ở sừng khâm mà li bén đây mà phép rồi ở sừng khâm món đó ti pì chia sa cầm chỉ vật đi cứ chia sa cầm rứa hai ta sa cầm này chỉ vật bịa thà sa cầm nhôm thọp lư đấy nhôm ấy bịa ta sao cấm á đại lư bịa năng ấy đại kê bị chun ca cắt cái đây từ lá cá kê chua sao cấm rồi cứ kê thá sao cấm cùng bông tai sắc xà nghe nói hiểu chứng bậc cao na sao cấm năng kê bị chun bậc cắt chiều miến ca cắt cái đây bị từ lá cá nghe nói hiểu tai dương nè chỉ vật dương ní cứ chia sao cấm xa cầm được kìa hay nà nà nè cắt cái đây nà nà chỉ chào cầm nà nà chỉ tù lạc cả tù lạc cả dương miền tế mạch chủ riêng tế chẳng kịp chua xa cầm tục hai hai mẹ nế nhớ chua hai hai gì co gì kho gì cơ gì ngò gì cho gì cho gì chô gì chạy gì kịp chua hai
chăm đằng ngay cắt cái đây đây mẹ nè nhau hay nà na cắt cái đây mạch chỗ thì cắt cái đây nà nhôm đó mạch chỗ á nè cắt cái đây á ăn miên là nam mô mà miên là nay lơ ca cắt cái đây nên mạch chỗ tê cho bậc cái chùa xa cầm mà hay dương mà nè ấy cổ lôi mẹ răng chuột nè thưa ấy răng rô rương nè thưa ấy răng chân nén chân nè kê thưa ấy răng cặp kênh bộ vánh nè thưa ấy răng chê răng điên bùi răng mơ nghi mơ thao đòi nè đợt tay thưa ấy bà sao cầm cái chùa hai năm mèn mèn nhau mà bị phiền mơ đó bị phiền mơ mơ ba mà nẹ sẽ chụp sao cầm hai năm ta hai tay dân thử chuộc cái này hai tay dân thử chong nè chong chanh cái này hai tay dân chong ban mục mọt đòi khoa quân là thơ đặc này hai tay có dương ruột nơi mình trở lòng kê sóc ba kịp chua xa cọp mà hỏi nè mẹ nế nhô nhôm thật tập phân tập mau ấy thật khuyên khla khăn nông trông ấy nâng thma chong bị phê ương khla khăn nông trông bởi dương mơ khla khăn nông trông ấy mơ tử rút riêng khla cả chứ hỡi bà cót nà nhôm bà viên lên trên bị trông nhôm mặt hiên tài chết đi cả nha xa hỡi nà bê khla khla nâng nó khăn ông trông với khi nâng bà khăm khăn nìa nế bà khăm khăn nìa việc bà chênh cho cô với tình đá mà àm hộp bán bà khăm khăn nìa vì lôi mỏ và khăn khnêu về và do chân do tranh đồng bay ban sạch tây dương đã nâng khéo dương che mới cho prang ấy prang mai tê khai cho thủng sao còn chuột khnê tiết nó không thủng ấy nâng nó chuột khnê và đã khai không thấy đâu vừa chuột chả khai không thủng ấy nó chuột tiền từ mơ khai hay bị phịa mơ chẳng dương đăng thà nụ dạng nam mình dưỡng nó ngại được cái này chọp xà cầm mới chọp trụng mới nó nớ tại chuộc cái này tiền nhận nhau nè nè nhận nhau không đó chuộc cái này do chênh do tranh thì dây bị kia mân là o chạ rục nia tam sọc tam phun nó bình thì vô má bốc ở rục bốc kia bốc ở rục bốc kia chọc kia là ai tỏ bay ở lính phun cái này bình mà nó vậy vì sọc phun kê đó mèn vậy phun từ ru hay bàn vậy phun khla rương chứ bốc rúc rúc bốc bốc rúc rúc bốc rương cái toàn tranh đó bữa nào hay ảnh giả dễ ói hương đó để sai ấy cứ dương năng vật đăng thầy dương chọp sạc cắm rồi bóc mạch chữ gì hộp đầm bấy rùa bánh tay mình phóng rùa đầm bấy sang bốn đây rùa đầm bấy ai kê nó sọc bình phùm mẹ thế đấy nhôm nhìn nhôm ấy hộp đầm bấy rùa bánh này rùa hạt phóng sang lõi rùa đầm bấy cái khai khúc cái này rùa đầm bấy cái sọc khúc cái này rùa đầm bấy cái phây cái prui cái ra a khúc cái này anh đang ăn sơ sủa lấy nó nhôm nè vậy mẹ nó nhìn nhôm ăn sủa tê mẹ nó nhôm nè chẳng bầm bầm nách đang ban rúa mình chỉ vật rúa hay dựng đang đây chỉ vật chọp xà cầm đi mạch chỗ hái cua cục đặc khnia tông o đặc khnia đang cầm tròn pia cầm cầm bịt biên khnia cắn thoa sạch chạy riêng khuôn tơ sọc phum dương cổ sờ bô sờ bái không dương có sở bố sở bái sọc dương có sở bố sở bái khai dương có sở bố sở bái bà tê dương có sở bố sở bái bố ạc mên là ná sọc là ná tê mẹ nế nhô chúc bà mẹ mình dây khổng phung tê chết khá nế dây bóng ôn khá nế
chuột nè tờ hơi nè bong bôn và cao ấy nè về kha ăn dễ hộ nè phong nè thà và cao tới chỉ đôn môi tiết ăn dễ khné tiết chuột khné tiết à chỉ đôn môi à chỉ đôn pi nó cho bà nè đặt tay kịch mấy bà bong bôn ai chuột nè tờ hơi mẹ nè nhôm đó kha không thông tệ môi khla pi vi chuốc khnia hay cho bập lên khla ở chỗ cho môi nắng prei phse để chuốc khla tiệt tơ vầm thử khnia tiệt được khnia na cho bập bong phôn hay khăn khnia ấy na hay cho cho môm nẹt đặt tay cật mạch tới nhau mền mền nhau mà nhìn nhau nhớ lấy đợi chân này atma trong phải chạy chun nhóm ta bởi dân cho xa khlom chỉ vật chỉ môi mạch chỗ riêng hai cu mà nẹ rụt ở rè sang là o đạc ni ở hơi hạt dù tê na nhôm nè cho xa khlom á kì vô cắt cái đây là nè mờ mục ni ở hơi đó thì tiết kì vô cắt cái đây á hãy ta cắt cái đây hơi chạp đam tực phân hệ tực sổ bảo á khênh khênh bê cắt cái đây hơi bề để cắt cái đây hay khơi cái đau tung so ấy để khơi nhé cái đau tung so phải mạnh nè đang tránh cái đây ấy xong chỗ tránh nha cái đau nó mục tiệt cái bài mình đó lục dây co cắt cái đây hay hay là lâu tránh cái đây hay mạnh chửi riêng ao tránh hay đột phừng miễn ấy khăng tiết một cái cắt hay ấy nè mẹ nè nhôm đó đôi chân ấy à vậy để dừng dương vị phiền cho nói tầng ní Atma à, lược mau ní đâm bay ao nhôm nhôm khẩn là chui kịch khnết đấy nè từ tam đầy thó bỏ ăn sầm đại anh chẳng ấy hãy cho bà mình đây dương nơi khăng hay mình phổm cho sầm rong khnêm phổm rẽ xa xịt đây là o khnêm như bị tài luôn như bị thảo bậc cái na nhôm mà sầm bố à là nâng bọt hay bọt trong luôn khnêm đấy nè người đó nặng nít má sống tốt sống dây trắng dây trắng ấy nè cũng khăn á lừa ấy dây trắng ấy nè cũng khăn của kê là bay ra má nè tê trắng ấy nè dây trắng cũng khăn không ai dương á tình nơi khéo bà tê bà cao vọt á từ Prang cái đâu, từ Amrit cái đâu, Australia cái đâu, Canada cái đâu, nơi nào cái đâu, có về có năng thử kia, ta vật hiện thử tích luộc kia, miền đại lư là hiền đấy, năng, chẳng ai nhổ, hay dân kết tham mấy dân về phiền mà, dân vô lắm tham mấy. Đầm bầy ấy cái nó ngọt. Đầm bầy ấy nó ngọt. Ngài chá mà krong. Cái nạ cam mà ca. Cái nạ cam mà ca vọt khlắc. Tình nia lột bị khmai tơ. Ai cái xa ấy có mình thơ ở khí nia. Đã khí nia cháu là trăm vọt. À sứt con ban sứt. À xanh chiết con ban xanh chiết. Cái nạ cam mà ca khlắc. Ôi xin chết lúc lại lúc sắc bạch. Chẳng tục ấy cháu nó không mong. Họ cả nạ cầm ca đi bay chế. Lúc bay chế lúc đi bình. Và bà sẽ đập nó nhộn. Mẹ nế nhộn. Nhộn. À lưu dân tha sọc khéo đó hai. Mình men tặng ở đây thì mà tha đông đông đè. Thì mà tha lọc tư đi. Mà tư thì mà sớm ở đây. Phục vào cái lấy. Mẹ anh chị đau ở sớm. Bê khlác từ khéo bật tê bê khlác khẳng này môn tê khẳng này cú bà đi bác ọt mà sẽ đạp ấy nè kì thay lô cả cái đá khẳng năng ạ à. Khẳng này kì sọ khẳng này lô à, đọc khẳng này kì môn khẳng này ọt mau kì thay lô cả cái đá khẳng này hả à. Hãy đó là bê khẳng này môn kì ta ảnh lô cũng chỗ khẳng này về nhảy hay khẳng này ọt mau hay là thma miền đất này thma nam muốn ma tới là thma đằng khăng na đấy tới đằng ta bị tê bá mày đấy nhiều hay chọc xào crom khu vực này ấy ở che kết ở che bị cha rồi na à
lời tha sọc khéo chẳng cho. Vì mình từng ọt đây và mình đau đóng bánh là sọc nóng là lớn nó còn chẳng. Sọc nóng là lớn nó chẳng đại. Vọt mùi mùi cũng thử khá tiết. Ý, có bộ bà mấy nó. Mẹ nế chứ không? Ấy bà bò rồi sạch tới là bà ấy cho nẹ đừng vọt bà ở đây là hơi kê tâm ấy. Máu một tí dưỡng mình đang bị sao khổng. Rồi bà chỉ vật năng thả việc thử mách. Mẹ nế nhìn không? Việc thử ở mách bị chuột ở mách bàn tay mình prom dưa. Chọn nè, chọn tránh, chọn lập bấy chọn ở cha riêng luôn. Chẳng vợ ban mà vĩnh cứ ọt bà giàu. Mẹ nế nhìn không? Nơi khốn ông bày đọ lệch xàm sập. Tùm bò bạch sập bấy à thma. Nhi dây rương năng tịnh. Dây tịnh tới nà mẹn dây chả ra nè. Chẳng ngày khó dầm dây chả ra. Niêng mà nẹ còn mua thà. Thẹ nanh chìa nì. Priêm mà nây. Mẹn bà đây còn mua thà. Phía là thuê trẻ cốt. Priêm. Ở đây quạt nắng quạt. Nè. Căn sạch sạp sinh. Mình chỉ sạch sạch bộ phụt. Ai chùm nấy. Niên thẹn nành chiên ni priêm mà nấy. Căn sạch sạch bộ phụt. Ờ. Sạch sạch bộ phụt. Phản công nơi vọt về là vọt. Niên bộ phụt nâng tư vọt nhật. Tòa tư nhật. Thầm mang xa ra năng cái cha mi, sang khăn xa ra năng cái cha mi nè. Tớ chỉ chọc rồi hốt đập nhẹ vào chân đây. Và đây chỉ bụp đầy ít bút thang xa ra năng cái cha mi. Thầy chân này. Mẹ nhẹ hồi dễ. Dương bê khắc nhẹ là dễ. Tại niên nắng nhẹ bớt bút thang xa ra năng cái cha mi. Thật đây vừa trư. Thì là thuê chạy cột nóng quả trư khuất. À liêng chan liêng chăn xong bà phía anh chăng đây. Bà ta tư vót bà phía phía tức. Cho mà đọc tia hai chăng bạch tập phía chăng thử ấy. Cả chụp là bìa bụt thang xa ra năng cái cha mi. Ấy bà đấy xa xa nạp xế mình đã trê ói nhông. Bà bốn xa xa nạp bà bốn đọc bà đấy không. Chẳng lưu nhớ sọp nó sọp phía mà. Nâng bởi riêng bởi bốn ai nhằm bách cho chóp mọt là hốt đấy. Bút thang xa ra năng cái chám ý. Nhẹ chẳng ác nhớ. Nâng. Dù dù tư nhật nhật tư và tật đai. Tật đai tật đai bích khăn mỏ. Nâu vùng sốc. Đi của vùng sốc à đơ của vùng sốc à tư na của vùng sốc. Của lưu đa bởi bốn nhẹ chẳng mất đủ sốc sốc phải không mỏ. Chẳng ngày muối dây mùi bộ phụt. Chẳng mơ sạch sạch đa niên ấy ngày nào muối nhóm tổ xua toàn mà. Tổ xua toàn mà. Bộ phụt bạp thà nè lục vào đây. Nào lơ phèn đây ni hờ rọp bì mà nụ. Rồi hô tê và đa nâng prung. Sùm nôn ná để bệnh sạch sạch đọc sạch mình chênh mình miền đi. Từ tới ta xua ta. Ây bộ phốn lưu đập ở đây chăng ta xua phẻ chăng o mỏng nhô. Tớ đã chọc rồi. Mẹ nế nhô. Đợi nhô miền ở đây bộ mặc hòa ngay chăng á. Sùm tốt đi thamai anh dây sọc kê nữa thamai anh dây sọc đi nế. Miền ở đây bộ mặc. À, bà ban đập ở đây phật tư, chụp phật tư bẹp ồ á. Từ hồ bọt ồ ba bà xông sơ chụp phật ấy tiết là ồ. Là ngày mới ở đây đập chẳng mơ anh xông sơ chụp phật mà. Hay nhôm ồ á. Ồ. Thế nế ồ. Hay bọn ở từ đó chụp lộ ồ xông sơ chụp phật mà. Đần niên nắng lư phía để thuy chạy câu cần nhầy chấm. À. Anh tư tư. Tớ đã bờ xua bờ sạch sạch đá tốt tớ tớ. Hay tớ xua hơi chấm. Chấm khuôn ai xùm nô để xua hơi chấm. Chùm lại đây bộ phút bạp phong. À mấy tớ. Chấm mơ bộ phút nâng mà bờ riêng bộ phút ai khôi ó.
thẹn chán sập bìa bút thang sơn năng cái cha mi à lâu bìa bút bình năng ai chả mơ dương để chu bút đọc khăn men té ngày muốn tự bị tẹt tới tự đời tô xã nhổ nhổ thọp khăn để ăn lụa ấy thọp hay à khăn năng ăn sủa lên nó bay đô mà nhổ nè bớt sập bìa sụp đập đập đó là bê là dương khắc u bảo u bảo ăn như lấy nó ăn lướt đập đập à đập đập nó với tam trùng vạn thầm đá ta là men to xạ trôn móc u bảo u bảo u bảo lấy nó cũng như mỏ nhưng mà đây tiệm mới thoái ở bê khăn mà một tiệm kệ khăn kết mà tiệm lại nằng một ô này ăn bả này bị lột nhỏ mà là lột nhỏ bị thôi chiêm đang ăn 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 mà đấy mẹ đấy nhớ bạn đa là một dương cả hòm hai đây bạn khăn một cả hòm mau bị khăn chiêm đa ở ngoài nắng chạm chân ăn miên mau bị ấy tê lười ấy nhau hai ta chiêm đa ở ngoài chẳng bạn bay đồ ngặt ngoài ăn thua hiu ấy cùng chặt ngọt ấy đó nhau đó từ hộp bia chẳng khăn mà phản đằng đằng thập hiệp về trẻ cột màu một công trăm một bậc quan một cột mà đặt một bạn để say bảo tiềm năng đấy nhôm đấy nhôm ấy đó trẻ hao hao đâu mọi lịch xếp đâu một đấm khơi vợ ấm vợ bắt là cùng nung năng ấy tỷ và put xa ta thế đấy tao chỉ chơi được với nhau nhôm ấy put lo ta cái xăng và đã có lọ cột sụp cung người ta anh kịch ặt chuột bẹt kịch thập bẹt mình lọ tam bất mới nó xong ta cả chết tồn tại chưa đấy nhớ đó tồn tại chưa và sát đá lục phơ ạ phi quan sông tô lục phơ và đệ san tha ra và này là tổ tuôn đào thầm mép và đệ san tha ra tổ tuôn lại thọ cứ đời rích rìa hãy bằng số mà nếu priêm priêm anh mốc prật na prật giáo cho vấy chỗ nhanh prật giáo nó hoa xâm lạch tư bằng số chẳng á biệt thầm mau prật na prật giáo cháy nó mà nên ta máu chẳng đăng bị prật giáo cháy ấy chẳng số prê hai ta máu nó bằng bằng thái chẳng chẳng priêm nữ nữ skim sân ấy dạ sợ mà nạ cô đóng đằng ấy mò thứ ấy tiết một số là thoái bằng cung vọng hay bố là bọc bật vọng màu ni màu xua vọng chẳng bàn vọng trả thầm mà nếu priêm cho xua mà cho tại thà cốt chạm xlai chẳng chạp phá đàm xua bọc bật vọng bọc cố cắt bóng nó ở vấy tớp đây chỉ sọc bộc cố cắt băng nở vây từ bên sọc sai bọc bịch bộc cố đâm rồi ăn pin rồi tây nâng sầm lập thô nát từ bàn hào thay chỉ thô ai sủa chẳng nhiều mấy ơi nhìn không sủa chẳng sủa phe chẳng bán presa sá trạch tập tham niên priem bộc cố cắt băng nó sẽ đây kéo từ đây chỉ sọc thế đấy nhau cắt băng ấy để sóc phần thật cắt băng cáo để sóc à lấy dương về phía hướng dương sân còn ai ta hướng đâu bởi dương nơi sẽ cái đây cáo cái đó cả hai nơi dương để ở sóc này đạt mang gì mình ta chuộc khné thơ ấy bật đăng đặt chuộc xả cáo hai nâng ta là bây dương chuộc khné cả cả tô xả ba để khẽ cáo láng ta để cả ở sóc đây tầm số khăn trong studio tầm giúp chứ bạn ấy mẹ nè nhôm hay cầm lăng tô sạ này nhá nhôm cầm lăng tô sạ này nằm sạch đây được cao nửa ruộng bạn ấy sợ hãi nè nhôm lười ấy nhôm hay dừng mơ sầm tu đi ca khăn bao giờ mà đòn tục ban lọ tục mình ban cho anh ta về nè lọp ấy nhôm
nhôm dây chả na đi hay thợ chuột chở này tụt ban lõ này tụt mình ban vì nè khơi nè thôm mà chỉ nuôn đài là ban ta Facebook ấy để banh và ha kia đấy anh đang tụt bật ban bật tụt ban cùng ta vứt ắt banh và ha nè na lõ tụt mình ban ở liền chuột nó tiền bọn sạc lẹ bạc cho khó thì thế đấy nhỉ tại bà bọn ta xâm lập sẽ cái đây cầu bán cắt băng sẽ cái đây cầu bán đê chỉ sọc thế đấy đê chỉ sọc tại bà cắt sẽ cái đây cầu bán bán đê chỉ là ngay ở sọc à sọc à lừa kê như vậy dương mình ở sọc bà đây xây gì nó khỏi ba chuyện anh nè tớ gì nó mà vậy anh gì nó mấy lôi nè tớ gì nó thế nhé cả cái gì xó chập đâm trao trên mỏi mặt sọc ấy mẹ nè nhớ đâu nhòm mặt thật trực hay nhòm mặt đang mà ấy bẻ đồn về lột nhòm hay bẻ đồn lột nhóp chiêm đào ạt mà chiêm đào mình sma về tiền mặt ở việc tiền mặt ở việc hay về thôi cho móc chụp bì mẹ nè nhớ đâu chẳng ạ thẩm năng ấy đây bọn thá cắt bằng xịt đây cạo bán để chỉ sọc priem ai ra ngay để giặt sọc tê pro priem ai khăn đặt thác quân đại priem bổn quân priem ai giặt chẹt là chân để giặt sọc ấy trả lại bọn ra ngay để giặt sọc này mình đang nhiệt thấy nhẹ tập quân tháng sau là năng cái cha mình để mày sọc hiểu đấy không bán chai cho môi priêm tiết priêm xô thả bọc cố cắt bằng nở vây tư mình sao sao bọn trả thả bọc cố cắt bằng nó sẽ cái đây cáo tư mình sao sao thế đấy nhộm cắt cáo đang tiết ở sao sao đại ta cáo cáo mà bị cá sao sao đại sở lãnh cả cáo mà bị cá cáo cả cáo sở lãnh cáo bị cá cáo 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 bị cá sở lãnh tiết nhé nhộm cầu đó cả vì cả sờ lạnh, ớt sờ lạnh ớt cầu tiệt, thấy đấy nhở? Hai bờ sờ lạnh khắng, sọc sờ đai căn đặc khắng, cầu căn đặc khắng, ụ tì ho, sờ lạnh đây khắng, nịt mà tì ho sông tố nè, sờ lạnh đây khắng, sờ lạnh phục quân khắng, đal pê cắt ớt bán, đây nâng miền sợi tiết lọ chật khôi, phục quân miền pro có lọ chết khôi khẩn trào cả ớt tờ chía mà nó sẽ khiết của mình đấy để xá tổ sản là ngày bên là mà nó sẽ khiết sạp bắt hai tớ cả ớt ca sạch đài cổ sạch sạch đài chỉ khẳng cổ mẹ nói nhớ nếu anh đang chân ớt ớt thôi chân xó khế cái cả ớt ca sạch đài chứ để xá cổ mẹ nói nhớ nhớ lấy nhớ nếu nhớ lấy năng đại giá ca cầu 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 mà đó cứ đại dập chân nhôm cắt xịt đây cầu bán ở yul bị sa cầu bao chỉ vật dưỡng không khăn ấy không mạch tê lại na ai áp xia sai ban áp xia sai tức mà nãy nhôm đó à và kê miền đau dương vậy mình lo bị dưỡng dưỡng chặt tục thầy dương nè là bay chân bây giờ mình là bay kê mình tình vậy đau dương thế khơi xua lên à vậy anh mình lo xa thuộc rồi lo cho vậy anh không nhom mình lo có ban đấy phục nhom đăng khuôn nhom đặt nhom lo được mình lo đó kinh vậy đam bình phun là ú sợ bài á nhom là bay á nè ban kinh vậy đam nhom ấy là nái và cài sport nhom mà lấy sợ bài chết ta crowd ban ấy mà bình cả sài mòn hết bơ ơi sa là thơ mà dân thẻ cho bạch bong khuôn là thơ mà bơ lọ mẹ nè nhôm đó nhớ lấy nhớ nhôm đời chuôn cả cái đá mà nhìn nhôm rồi lành được ngọc nế mẹ nè mẹ nè ngọc vâ đời màu tam phlư mấy gì mà nè tê màu bì kì chè mình nâng nâng bồn đòn bồn krong đồn cái và tê màu chuột bồn buồn alo đi con trời tao buồn pram tong á ở lượt sao
thật lực mấy nhóm mà bật tù sắp năng chứ tù sắp đại dồn họ hay quật chọn mất châu này chế chọn bay bốn đó ngọt lưu sao mấy anh cả nà nè cơ ấy bà nè miên màn lực mến sạch chê hay thấm lấy tù sắp đăng nè cơ nè miên nè dừng đăng mò bình này ê nhận được không hay đà dương vô mà phải phía đấy vậy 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 cho bà chọc mò tiết lô cả cái đàm lớp hồi tập bình nắm bình vậy ơ dương nè khó tê tà lô cũng lớp tê tòa kê nè miên bàn tê lớp mơ tu sắp mấy đăng nè nâng nè miên nè khó hay tu sắp lê cho thma bà ca chìa xa thưa ra nã nâng mình tổ khọt nhôm nà mòi tê mà nè nhó tại bê khát đôi bông dây chắc này mà trẻ chọc mò chắc này còn dây chắc lơ coi sạp thoa ta hãy còn trẻ cho tiết cho trẻ lơ cháu thế đó mà còn tệ hơn rồi dây kia mấy mà này nhôm đó thương mấy chứ dương nè cro từ chuyện trẻ chẳng mà thầm ai thử chết đấy bàn tay bầm biên đau mọi kia dễ dương sợ bài chết nè nhôm đó dây lo cái là cái đó là có bài ai bây giờ bàn kia dễ đau ống nó thế đấy nhôm đó giờ lấy nhôm đó giờ chân công ca ca on chết bà đi khẽ ấy nha nhôm nè thôi ơi cụ xa dương về ọt bàn tăng mòm rồi xa dương cầu đó nhôm nè lưu ấy nhôm chân bàn bà ông thà cắt cầu bán bàn sao tê nà priếm priếm ấy mà bị xả lãnh bà bún bích đó bà bún chết thla chừng môi bà bút priếm ấy mình chết thla khăn bà bún mà bị priếm ấy xả lãnh bà bún bích chân priếm ấy dương tâm năng bà cắt cầu công ta cầu tất thương mấy priếm ấy mình ngọp tờ hai nè thàm anh gì nhiều bia hết nè, thàm anh sẽ đây bìm chân, nắng ai, bật cắt cầu bán, miền sẽ đây sào tê, bìm xuôi tiệt và bật bằng bằng pin bật tay thò, sầm lấp thò na ban, đại hào đại chiết thò ai nô, thò ai nó thò ta muối á, bật sầm ma sầm bớt bằng tra tham mình yêu bìm, bộ ở đây á. Tại sao sao nó ca sầm lập sẽ đầy cáo đây chỉ rư, đây chỉ bư miền trong đọc ám rùa thả một cố lúc cắt bằng nó sẽ đầy cáo nó bàn hỏi tớp mần sọc sao tớp chỉ thô ai cái đấy nhộm ô chà nhận đâu mới chà chân miền đã sẽ đầy cáo nó hay để thôi ở dương của bạn nó nói nhộm đó tớ chập vì ngay nâng tớ nát thả ấy dương thọ mà đá mẹ đấy nhộm chẳng chênh chẳng chanh kia gồm đang rồi chênh chanh vô xây một vinh ở đây bộ quân anh có chân đây chẳng chênh bộ quân đang chênh ban lê của má thay bởi chẳng chênh ở đây vinh đang chênh ban lê của má rương nạp chia sài bán công to tớ hơi sọc ở đây bộ quân tớ mình của má này nhớ không bạn ảnh nạ ta nị dây ta mình ấy nạ mình sọc mà cầm slot bây giờ slot bên đây chọn cái bàn hơi nè năng mình dọc ra cái gì chẳng nghe ta slot bên đây chọn cái bàn hơi ố khai bên đây cái chọn cái bàn luôn hay đầm bay ấy khai bên đây chọn cái bàn hay bên đây chẳng đai bên đây chẳng đai bê khác áp chia sai ơi bốn tư mà nước pro crowd miền cả lại thế sa tại mình đối xử crowd ở cả lại thế sa mẹ này nhau pe kha rắm mua mau pe kha rốt bao mình đối xử nó vật phở mua mau tam chi vẽ cái gì chắc này nhau xôi nhôm xài xài anh má đắng đấy phải che vì chi vẽ đấy thế pe kha và mệt mau bây giờ rắm à mau bây giờ rước nó mau bây giờ rắm bấm sâu xuống và mua mau hay đọc ở đây sau dốt bọc chan cho mà anh mua mau hay vô tóc tích tầng tu tuốc tích tầng tu xong không miễn sao lắm ni tàu sạc sầm lạp bán rồi mình đi chỉ sọc mẹ đấy nhận không nắng hai ta sạc cầm giờ lấy nhận không giờ lấy nắng ai sạc cầm chỉ bật ti bấy mà hai chào lăn lăn bị chỉ bật nắng mỏng cứ mạch trụ lăn lớp lăn vô vô em riêng đây lo lo bắt đó lăn phần đó nhóm phần mình tình mệt là phần
lăn ai vô slot ai vô bong mẹ đấy nhô nâng vô ở hà linh mà hay ngày muốn cháu mà plan là thma plan chỉ kẹt nữa cả pi pan đã bấm mối plan o chỉ kẹt là o bạn lâu mà o chỉ kẹt on được cái này này hay nhóm chẳng đây thì tiết cháu nâng nâng plan nhóm vô này lư o tiệt hay nâng plan vô ăn chị lư hay nâng plan vô ăn đạt ruột ngay nâng ở lên nâng ăn ngay tiệt mẹ đấy nhớ đâu plan hòa ngay vậy à, giặt chạy sau tiệm mấy cái đó còn đâu để cháu phát bàn đấy cứ cháu mày chủ đi nhôm mẹ đấy nhôm đó phát bàn chẳng phải giặt nè còn play chạy cháu phát này lưỡi ấy nhôm chẳng phải cháu phát này co sang ở bầy mũi đồng bầy cháu phát ở bàn trọp mà dáng cháu phát ở bàn đấy nè hào thá ở đây giờ trọp phát lưu đấy sự thiê thần năng cháu phát ở bàn xây lẹ thần năng trọp cư sớt cháu phát ở bàn hệ rệ thần năng khmer báp cho phan ăn bán, ao tập bạ thần năng khai báp cho phan ăn bán, sốt tạ thần năng ca sấp, trọp cứ ca sấp cho phan ăn bán, chạ kẹ thần năng trọp ca lẹ, bò để chạ cho phan ăn bán, panh nhà thần năng trọp cứ panh nhà cho phan ăn bán, vô tới nhom miền này vô tới nhom vô rụp nắng tới thằng mấy cha hải đào pe vô tới nhom quạt, nhom trai ở chiêm bảy sập năm ấy vô tới sầm khăn chạm mỡ ta tại do tao bày do ban trop cùng pel giang rồi bắt nhom ban tiết anh đang bàn đàn nhom khai mà thầy do thầm bàn đang ăn prư sờ bao này má mẹ này nhom đó này nhom đó lên nó chào do mười một thế đang đặt kia mà do thọt à này nơi đặt ma nó pin bập thầy nhom thọt à mẹ này nhom mà tí tiết đọc thầy xin làm thế bà đó là phải lùi tiết hay lùi ọt phép dưỡng xót nó vì ọt phép dưỡng nó mẹ này nhổ ọt ọt phép dưỡng ngắt ngắt là bài học môi thầm mình ngắt là bài xót ra cháu này đang tí bày tí buôn chìa bệnh chìa khiết này nhổ nè bệnh chìa khiết á bệnh chìa khiết á xâm lập chìa vất dương bọn cứ mạch chìa rịnh nhổ bọn chìa bệnh chìa khiết lưỡi nhổ ọt mẹ nạ khlăng ấy ព្រះរាជាស្ដេចផែនដីមហាសេដ្ឋីអ្នកមានទ្រព្យមហាអំណាចដូចអាមេរិកកាំងឬក៏ដូចចិនតែកុំភ្លេចណាស់នុយក្លេអែនណាដែលមានច្រើនដូចរុស្ស៊ីក៏ដោយដោយអាមេរិកកាំងដូចអង្គការណាតូឯងសម្បូរមិនក៏ដោយប៉ុន្តែអត់ខ្លាំងដូចពេជ្រឃាតគឺងាប់ទេខ្លាំងមិនក៏ដោយអត់មានអាវុធអីគេទេគ្មានបរិមាណនោះអីគេទេ ប៉ុន្តែស្ងាត់ស្ងាត់ចាំមើលមកដែរណាចាំមើលអានឹងនឹងត្រូវចាំអត់មានមកខោយបានទេអត់មានអាវុធទេប៉ុន្តែអាចគ្របដណ្ដប់ទៅលើភពទាំង3បានទាំងអស់គឺម៉ាច់ជុករីលឺឯងញោមហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកុំខ្លាំងស្លូតទៅនុយក្លេអែប្រមាណហ្នឹងកុំបច្ចេញប្រយ័ត្នតែបច្ចេញហ្នឹងអាថ្មរត់ជាន់ជើងគ្នាដែរណាញោមណា เลยซะ6000กรอบไปเนาะไอ้มากรอบเลยเปิ้ลกิโลเนาะคลาส30กิโลอ่ะคลาส30กิโลเออเติมหวยเด้ดังแคละนาคลาสเด้จังก็มีไอ้หมอมๆมาแหน่ญาติที่5ชื่อจํานวนจงក្រោយในชีวิตទៀតដល់កន្លែងចំណត់ចំណត់ហ្នឹងទៅណាលេងរួចហ្មងអស់ឡើងទៅហើយទាល់ហើយដល់ទៅពេលទាល់ ទៅមកមែនទេញោមឥឡូវយកអត់តាំងចំណត់នៅណាណាអត់ដឹងទេនៅតែរស់មែនប៉ុន្តែពេលខ្លះទៅស្លាប់ស្លាប់នៅកាលម៉ែទេណាមែនទេញោមជឿអត់ពេលខ្លះនៅខ្មែរបើទៅស្លាប់ស្លាប់ថៃហ៎ពេលខ្លះនៅខ្មែរបើទៅស្លាប់ស្លាប់នៅអាមេរិកហ៎ពេលខ្លះនៅតែរស់ហើយដល់ស្លាប់ស្លាប់នៅពេលថ្ងៃតកែវហ៎ ຈຶ່ງຈຳນອດຈົ່ງຂ້ອຍຂອງຊີວິດຄືກາຍນາສລັບຄືຊີຈຳນອດໃຫ້ແມ່ນແຫຼະຍາດເດົານັ້ນຈົ່ງຂ້ອຍໃຫ້ຂອງຍືງໃຫ້ນັ້ນທີ 5ໄຄໄຄຂອງມາມອງໃຕ້ໃຫ້ທີ 6 ຈະຕອບໃນຊີວິດມັນສາລຕົກມາຈັ່ງຊີວິດນີ້ອາສໍາຄັນເລື່ອງຕອບສໍາບັດຈົ່ງຂ້ອຍຂອງຊີວິດຄືອະໄຣຍະຕອບ 7 ປະການອາດຢູ່ເວຕຶກບານນະຍົມນະຈັ່ງອາຕອບຕ່າງອໍແດ່ມີຕັ້ງບານມານໃນເລື່ອງແຜ່ນໃດນີ້ຢູ່ອັດບານເດ
ạt miên trọp nưng yo ban tê lư tê nhôm chăng cũng chluốc khnia đai sa trọp nưng pêch nó yo tâu ban tê trọp đai ban cứ trọp 7 ba ca nưng chi trọp robos chivit nhôm hay hay chivit atma hay mẹ nè nhôm nó cha trọp đai miên rơ ngày ni cứ chi trọp prâu bạchuban chăng prâu a trọp đai miên bạchuban ới trâu tơ tam con lon thọ cứ ạt miên panha lai chăng sọp mọ vĩnh chivit miền này tha từ tù ban cướp rương ai rương để trâu từ tù ban cứ bổ môi rương năng thì môi cứ chia tụ làm xa thì pi cứ chia xa cầm vào chi vết thì bay cứ chia mà hai cháu phun chi vết thì buôn cứ chia bách chực khiết thì phèm chia chấm nát trong cầu trên này chi vết thì bổ môi chia trắp này chi vết sống ăn mồ thì này chập và năng và cả sống đại thọ miền cả lừa lúa qua khát giang na sống ở thầy tô kênh bọn của sao chun bọn của sao phụt bọn sát ban sọc chùm ran cực bọn cực nề sống ạ nam mô tà ni ạ giang sang đập bên nạ sa mát ta thua tê sa na chọc bọn nạ ế vang nạ mô tà sa kê kê vẹ tàu ạ ra hạ tàu sa ma sang phụt tê hạ sạc nẹ mô tạc sạ kỳ kệ vẹ tàu a ra hạ tàu sàm ma sàm bụt tì hạ sạ nẹ mạc thô ơ ra tàn át tì hạ sạ nhóm trẻ kạ rô na sâm nam mạc sạ kà chung phuộc bà chung bay nây trẻ trai rôn miên trẻ bụt tà ra tàn át trẻ thâm ra tàn át nâng trẻ sâm kà ra tàn át đào ôi sĩ kà đây cổ rúc chết là đập bùng phuộc bầm phật nực nồng lô sâm nam mạc sa ca chấm phuộc bậc quân mẹ cha bậc thề ra cướp bờ ông đau sĩ cái đây cô rúp nâng đau sĩ cái đây cào cày bùng phuộc bị nhom bệ cả rồi na ê tên nè sai cho vay trên nè đau bị sai chặt về cha cô bọn nam mạc sa ca bầm man một phần nè vượt thị hòn tổ sạc bà tì xong xa rây xua xa rây chê yu mang quân vị bỏ lọ sốc cực giang kết miên đoàn và cả đoàn này chê mê chạc cực bà ông bút tà bò rơi sát ơ lục tăng ơ chạp tăng vị bê nê tó riêng tàu ị tàu bà răng mẹ dăng thăm mà tì xa nà bà rục với bọn nó mạc sạc ca đó xin khai bạch lây mọc bẩn nè đâm râu đoàn rục nhóm bệnh cả rô na thma tiền phí bảo ông nâng lực dốc thăm mạc tê sà na đâm bây xâm đai bảo kênh chạy chun phục quân mạc chạc bút bò rơi sát ở lục tầng ọ đâm bây nâng sạc đập dốc phá lan nì xăng tam nì xay trẻ thla riêng riêng khluôn ngày nay ngày sau mới cao khai chế năm thọ bánh giờ sạc bút giờ sạc cả rái phi bọn trăm rồi hốc sập rầm phi trừ nâng ngay tìm một phây khai ô sập hìa năm phi bọn một phây bày đào Isra thập ở đây xa mấy bọn miền nạ sầy chuôn sọ nâng lô chiên chiên bọn tầng bọt nè sầy ôm thiê, prom tận bớt nè sầy ôm sờn, hai sầy mông nâng lô con vằn nươn, prom tận bớt nè sầy ôm sờn, hai sầy niêng lục chuôn sụp hạt, prom tận bớt lục ôm xà rớt hai tu nè sầy duôn hơi, prom tận bớt lúc nè tầng ọc ni miên sử thiê chrét thla bàn môn mật tị khnê chì ai kè chăn vô rúc bà đá ưng thư vị thi bôn tẹ kè nà nụ bật tiên ở tư vô sàl chun chùm bô lúc ở bốc căm vòn nè mà đai xong xâm nàng ôn pro âm xà ruôn xà rôn hay xà ruôn bởi ông tình nhiệt tiền bổng bơ sân đàn để bàn lẻ lục ni tờ căn bà rạ lục hàng mộc căm mà vị thi bọn ni bà bật phơ nơ phung thmây không rủ viếng sọc xâm rõng khai tạc cao
ព្រះត្រៃយប់នេះខ្ញុំកណាអាត្មាទាំងពីរព្រះអង្គបានទទួលធារៈជាធម្មកតិកាចារដើម្បីសម្ដែងនៅពធទេសនាបែបបច្ឆាវិស័យជនីក្រេពីសមអធិស្ស្រ័យញោមញាតផងដោយសារយឺតពេលវេលាគឺពីថ្ងៃនោះជាប់ កម្មវិធីគ្រូចៅអធិការវត្តអង្រុនម្រងចប់កម្មវិធីគណៈអធិបតីទាំងអស់ម៉ោង5កន្លះបាត់ខ្ញុំដាក់ទេសនានៅចិត្តវត្តក្រាំងស្លែងភូមិតស៊ូនោះម៉ោង4ដល់ម៉ោង5ទេម៉ោង6ដល់4នាទីបាត់អញ្ចឹងយឺតម៉ោងខ្ញុំនៅនេះទៀតហើយចេញពីនេះទៅយឺតម៉ោងចូលវត្តទៀត ថ្ងៃផងប្រាសាទនាងខ្មៅនោះអញ្ចឹងឥឡូវនេះធម្មកតិកាចារមាន2ព្រះអង្គគឺអាត្មាភាពគង់នៅប្រាសាតនាងខ្មៅតាំងនាមខ្លួនឯងជាព្រះមហាធេរៈមានតួនាទីជាអ្នកសួរឯលោកម្ចាស់មួយព្រះអង្គទៀត ព្រះនាមចិត្តសារោលៀងសំណាងចៅអធិការវត្តភ្នំជីសូតាំងតួនាទីលោកជាអ្នកឆ្លើយគឺអត់មានអាចសួរវិញទេគឺអ្នកឆ្លើយសួរគឺត្រូវតែឆ្លើយដូច្នេះពេលវេលានិងឱកាសនេះក៏រៀងជ្រុលទៅមុខបន្តិច ញោមញាតក៏មានភ្ញៀវហើយតន្ត្រីក៏ចាប់ផ្ដើមបន្លឺហើយអខានវិញធ្វើឲ្យដាច់ចង្វាក់អ្នករាំផងអ្នកច្រៀងផងដាច់ចង្វាក់អារម្មណ៍របស់ញោមញាតអញ្ជើញមកពិសាភោជនាហារផងដូច្នេះព្រះអនុថែអ្នកដែលមានអាយុវ័យ ពេលវេលាកុំឲ្យកន្លងផុតទៅដោយតទេតទេខ្ញុំប្រកាសរណាគិតថានឹងលើកជាបញ្ហាប្រគេតប្រគុណម្ចាស់ព្រះអនុថែតែម្ដងថ្ងៃនេះអស់លោកម្ចាស់ទានប្រធានបុណ្យបានទ្រុបធ្វើបុណ្យតក្កិណានុប្រទានឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់អ្នកស្លាប់ ខ្ញុំកណាមិនលើកជាបញ្ហាអីវែងឆ្ងាយដើម្បីសួរទៅព្រះអនុថែទេប៉ុន្តែចង់សួរប្រតិព្រះអង្គថាមានធម្មកថាកន្លែងណាដែលសំគួរស្រីទៅប្រតិព្រះអង្គទៅសំគួរថានឹងគួរទេជូនញាតិញោមស្ដាប់បានពុទ្ធបរិស័ទអ្នកស្ដាប់ ក៏អាចស្ដាប់បានយល់ចូលចិត្តនៅក្នុងពធនោះចឹងអាស្រ័យទៅលើព្រះអនុថែតើព្រះអនុថែមានធម៌អីខ្លះខ្ញុំកណាក៏រួមចំណែកស្ដាប់អនុថែខ្លះស្ដាប់ហើយបានខ្លះមិនសូវយល់ក៏អាចនឹងសាកសួរបន្ថែមទៀតក៏ថាបានដូច្នេះសូមព្រះអនុថែនិមន្តវិសិជ្ជនា ក្នុងបឋមកថាណាដែលព្រះអនុថែពេញចិត្តនឹងលើកយកមកសម្ដែងសូមនិមន្តសូមអនុមោទនាអ្នកមធុ រតนาตยสักខ្ញុំព្រះករុណាចောင်းម្ចាស់សូមក្រាបសំពះនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះរតนาត្រៃទាំងឡាយ3មានព្រះពុទ្ធរតนา1ព្រះធម្មរតนา1និងព្រះសង្ឃរតนา1ដែលជារតนาឯដ៏ដុងឧត្តមប្រសើរគង់គួរ ដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាកោតក្រែងសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គម្ចាស់មនីបាឡោជួនកកដាដែលមានប្រវត្តិមានគង់លើក្រែធម្មាសនៈក្នុងពេលវេលាគ្រានេះ
đời sức đầy cơ rốt, đồng đời sức đầy cơ cây. Xong chùm ràn bó chùm bó nhiệt nhôm, bút bó rít sát, bó sầy cổ rút thằng ốc nìa đầy chì. Xa mây đàm tiên và thiên đẹp đàm bôn. Nâng bút bó rít sát, bó sầy cổ rút thằng ốc nìa đầy bàn, cổ rút nâng ảnh chơi mô cầm phí tì chất. Thì chẳng ai đầm bay cho rùm sạp bật hoa tế sạc nông phí vừa đi thằng ngày đi. Nâng đôi ở cả nơi miền tuôn đề ti đầm bay cho rùm sạp đầy hoa chìa tham bật tiên. Đó bột bò đi sát, bó sạy cực rùm thằng ốc nông phí vừa đi ở cả nơi. Hay mong dương cậu đô chìa chẳng ta hỏi chất mong bầm bay. Thì đôi phụ ông mà hạ thái lục thà mong kì sợ bái hay đó là phiên màu đó một bật họ kê họ có đoàn kế và hãy chìa mình ông sợ phụn chất ấy thì mưu tớ dù mẹ nâng ngày họ kê họ có đoàn đi chồng rộng ngày ná của bà đêm bạch vượt bốn có rộng bàn đèn tại bờ lục tis ná đó là miền ca bảo vệ thị bọn ấy tớ bằng miền tha mặt tiền sầm đầy thọ tị sanh nà chẳng nhiệt nhôm nư hùng tham mây nhiệt nhôm chơi màu pi nôm và nhiệt nhôm chơi màu pi còn lại xem xén mở tới đôi chi mình on chặt thế mục đi cứ sập tới mục sập bãi sập tới mục bình chặt tầng ốc sầm bay tại cầm cung coi nhầm ai nư tộc nư cầu ai nấn co thời vợ ông niệm bồn lót đẹp mình đẹp nắng lót cao tự tu hay nhẹ nhâm về đi từng ốc đi mẹ nấy nhốn nâng ngày nâng miền vợ ông chuồn cả cả đá bồn mau nó tại bờ miền từ lúc nôm số và hai tàu đua chỉ mười tử và hai chim một nâng ai yên mình sơ rí một nâng ai mình sơ sờ rồi gặp họ là khơi lúc nôm số máu xong xây côi cầu vi cầu ba không còn đằng đằng màu đã ấy rít lục nâng anh cùng mà sập bài còn cùng đập bọt chầm riêng ở cổ ru hơi cổ ru nhiều cầm ấy thì cắt tay cho tôi còn lấy nâng nhiều anh lưu vợ ông mà hát thái lục thà ơi sập đây thom mà tiến còn lấy na cổ bàn đá ơi tay bật tới đập bay chia bị giói. Đó bò thì sát nẹt cực bóng tụt bay chi mình mê mê chạc đàm bông của đời. Nâng ca mơ vật thi bóng đầy bột bò thì sát chân chết khám ai rõ thang ngay và rục phớ chỉ rư mối đơn lọ bóng hót. Đời dương nẹ càng bộ phút sát ná mình mê phơ trâm tay. Ôi nẹ nâu rô riêng miên chỉ vật tế sông bay tay nẹ sạp nâng cò. Dương miên chất lực nực hơi đau cột đầy. Tại con đặc ca thuộc bóng bờ tis na ở ốc, tis na ở trống, tis na ở trâu tớ. Chả ơn tại nẹ thuộc bóng khăn lục tê. Vì thuộc bóng thơ mở đa dương phứ cả lại là việc bà chạc nữ ông phứ để chóng bàn bóng. Mẹ đi nhuộm hùng thơm ấy. Ừ nhuộm nằm bờ lúc đây áo nhôm khăn cọc khăn tất má mình chỉ ác ơn sắp con chất ấy tế bố kê môn mà tế phùm thầm mây đi đằng môn bàn màn tiết rưu gà chôm môn vật màn đằng đấy tại con thà áo vây thì dương phư hơi bần đẹp cứ sốt tại chóng bán phải giàu bởi nhôm đắng đam phái cứ chóng bán lại xoài hộp mẹ nó nhốm. Nâng đam đam chưa ở vây cả đói. Cứ dương trong ban phó tử giáo bị đam chô tầng ọc nục. Chôm nay bột bò để sát nẹt vừa bón. Bởi cả nay dương vừa bón cứ đăng tại trong ban bóng hạch. Tại con nông cả đời này thả cây lô ca cổ rốt. Pró tỉ bát bó nhiệt nhốm nẹt vừa nâng vừa mần trớ. À ni chỉ rương bước xì. Này nhiệt nhốm. Dùng chưa là nẹt vừa bón tầng ọc nâng sót tại trớ ấy. Chứ ấy nhóm nẹt phơ bon tầng ọt nó cứ sốc tệ trâu tầng ọt nhóm chưa thở miền ấy ọt miền này nhóm miền trâu khlạc ọt khlạc
tại con thật má con ở trong sầm nôm po nhiệt nhúm từng ọc đi từ nẹt vừa bón cho vừa bón ở trời nắng ở bán cho đang chịu vừa khóc vì pro cầm ao khát vì về lý cầm ao khát trọc sầm bát năng khát ở các non chỉ vật bao nhiêu cầm phong từ ruộng nơi đi cầm ao cắt đại cho tới ọt bị giàu nhiệt nhúm từng ọc đi mình nô pro pro nắng sốt tệ rồi từ kia tại con đầm ná mình từ kia thì mẹ nó nhiệt nhớ đầm ná mình từ kia thì tại con là sập hi vẹt thọ bật muối đại bảo ông chưa mình chăn luôn sầm đây thả bao sạch đây slap cứ việc trâu miết từ kia chân dương cho một quy kết bị cha là ná ọc rung chặt bằng luồn ấy mưa rung riêng cài bằng luồn ấy ở chỗ bạc thật nông pê ni nông pê cả nạn ni ta nhóm khai từ chia ở vầy hời bởi dương kết thả đọc năm cần lo khóc tứ rư mùi năm khi năm cần lo khóc tứ rồi hốt mặt đo sọc ngày đi thả ta rụp riêng cai rồi bỏ dương nâng việt tứ chỉ giang na hời bờ sân dưới rụp riêng cai dương khóc lại vì môn nâng khóc lại vì môn ta dương chốc ở vầy đầm bay mực ôm chặt bỏ dương mất và đau tu miên ọc rung chặt bỏ dương nâng ở dương nâng hơi nâng sở tệ mỗi đọc trầm trầm nâng lâu mỗi đọc trầm trầm để dương cụ đau đau lâu nà để lỡ đau lâu nà để trầm bởi dương mình bán chế đăng thoa ai chả ấn sở mây ấy lâu ni còn tại dương cũng cùi đập nẹ prai tình lái nẹ chế tình lái quạt bán tình dô quạt bán này nôm mà nụ cục sát tầng ổn nâng ai là lực trâu hay trâu tự bật nâng ai trâu được nì mẹ nói nhu nâng tự bật ai trâu được nì đầm bay cầm ai bắt sầm nang bắt bông nâ bắt sầm nang bắt bông thả cát mò mày chiết nâng kỳ đế tại đó là bê slap tự vinh mình đăng thả tự ná dư ngờ ngay cứ đa tóc khóc nì tầng ổn nẹ là tự có đa tự lâu để chia ạ của sao tớ cất ta bị sợ bay chất luôn ai sợ bay đừng ca rốt nữ sợ bay đừng ca hộp chốc sợ bay đừng ca đơ ni sợ bay đừng lươn rương ở vây từng ọc lươn rương ở vây đứng cư miên cục sát từng ọc tay bảo sân bởi dưỡng chê cất thả ở ca đi nhóm ban ca mộc chìa mà nô ni chìa liếp và sao cây lên bằng phót mình nghe miên ban ca mộc chìa mà nô thê nè để ban cao mong chi mà nô ni cư sốt tay chỉ bon bon dương từng ông đại dương sang mong còn pi luôn ai khâm biên tỷ na sang ai luôn ai thì mẹ nói nhiệt nhung bờ dương trong che đằng bờ dương trong che đằng dương mình chia diếm sắc xa liền sốt vay dương ông pi chấm này nơi hàng cầu đây ông pi chấm này nơi cả lái xem đấy đam bay ở cao tư chia phong tỷ giáo cứ ông miên là na ao dương che đăng ban cái đầu bị khuôn dương nghe, hãy đôi dương vượt bom chẳng, tụ bay chỉ lục tê snap rap, nẹp prai chẳng lai rap cổ đời, sầm khăn bởi chặt bao dương mình che ọc rôm hơi, miên tỉ ná ọc rôm chúng nôn nhôm ban thế, mẹ nói nhổ, nâng ao dương ọc miên tỉ ná ọc rôm nhôm ban thế bởi chặt dương mình ngọc chặt dương mình che khăn tay. Chất dương mình chết trao sập hiệu vẹn mùi ôi chỉ vất bọc luôn ai đau thật tam lâu nơi cần lo phó rồi bọc ra đầu biên thuộc thi ở năng bậc bạ hời hãy style cầm nào thì mình nghe cao tế hãy bậc cao mốc miên thì ca sẽ mẹp tu miên miên truyền bật đau sẵn rạp ọc rúng bởi dương mình xoay dấu thật ông nuôi dốc mặc đặc nông luôn dương tế ta ôi bị nai dô thật đặc nông luôn dương bởi dương để dây ưu tiêu hoa priệp thiệp bay tôi chỉ đẹp sẵn nè snap bắt bong chỉ vật tư tu bay chỉ bay buồn nắm trăm của môi năm của đời dương con để đăng son là mọt thập bậc cô co đăng snap hời tại con là dương à vậy thì dương mình đăng cứ mình đăng tại quát tập cao chỉ ở vậy cứ ọt đăng thì pro sợ mai dương ở lâu miên bị nạ ban sợ lại thọ thế xong bay trăm tại sau tá sạ cả tia kia bị mẹ cứ không miên thể dục mẹ này ọt miên thì chẳng ọt đăng thì đó là cái dương mình đăng thả nẹt slap đi mình đăng chia từ cao ti cả lại ná nhăn cầm na bóc cốt chia mà nu rứa cỏ chìa prai chia từ ru à sâu để cai để chán
còn để dương vượt bón chỉ ca cầm nót tê về liệt ngay thai môi đặt vượt bón cầm rốc hôm mấy năm vượt bón cầm rốc hôm pin năm bay năm sẽ mẹp ủ tư mẹ hóa đào nẹ để ban sạp bắt bóng chỉ vật tử tại tu luôn nẹ để vượt bón đi trời vượt luôn ai ở bò để xót át priêm bay đôi chia có đa so với môi sẵn lặng chẳng ai so từng ốc so từng lứ so từng cầm chia vì xe sập hiệu vẹn thì chất nó cứ so khẳng không ở lăng mềm tên mình mềm so trăm tới mọt tê nhung mềm đấy nhiệt nhung đã so trăm tới mọt tê tay ca vợ bốn đó là phê khơi tâu vinh tâu vinh tâu mau tâu vinh tâu mau vợ bốn tôi chỉ lên sợi nẹ là tao an miên trọt tao vợ bốn hư ha là biếp nẹ miên trọt tử họ nẹ miên trọt là anh chăng tới còn cất thật luôn còn ốc chạy ốc chạy vừa bón định bón rõ tại lúc nà thông thông lúc nà là bay bay bàn quạt vừa mùi lúc cao thì năng vừa bón tới đùm sâu sợ bay bàn bình chật còn ta phần năng bạp đi trăm nông chật bạp ta hơi mẹ nói nhớ chìa mà nụ để miên bạp rồi ta hơi trong bờ xanh thì dương bạp chật oi từ rí hà dương đi chìa bốt bò thì sát chìa ổ ba sọc chìa ổ ba xì ca bởi dương phơ bón dương phơ chỉ muối tại sao vậy rồi bỏ vào ong tới rồi còn phơ bón chỉ muối nên ọt liên để na cái đói tụt bay chỉ xa ấy cả đói chun chiết ấy cả đói dương phơ bón tại đây ăn được cua mình tiêm tiêm phao phải giao tiêm bọc cô tận ong nút anh đang tư chỉ rương muối đo trâu bằng phật tại con này dương sập ngay bờ sân chỉ lục tít tá ong chân tận ong cái ọt châu chặt lục năng tỉ mẹ nó nhiệt nhúc tết na đây ở kế từ rưỡi mình ao kế phát sổ rá cái khăn lụt chấp phát mọt cả na nó men mọt thì côn nè men do lui để côn do mọc phát cái nè prap ta cầm ao đào li chứ cả na đào li nước mà to cả na lan cả na ta lui chắc sang bao cả na ta tại con là rưỡi thằng on nắng vi vi ót bị giáo chầm nai pi bị liên tới bị trâu từ tê hay chỉ vật bao dương men nâng nâng mà cả lại nãy nhổ men nâng đập năm rồi hô tê ta về miền đập hay đập môi đập pi về miền rồi hô về dương căn tay cần long căn tay chặt thật tại đó là pi chặt từ từ nã nhổ ở nhổ cho năm mai dương cái tập đó là cha bằng chư hay bằng sập tại sao mai dương ấy lâu nên mình thì nhổ còn ngay mấy mấy tập đam sập mà nuôi cha chờ nè tập đam sập muốn cha chờ nè đời xa tại cha từng on đi ấp chế và ho một tô ọt chế chuộng cường nhìn ọt chế phở phớt ẩm phơ phía lia và xài chẳng ọt nghi sạp thì mẹ nói nhớ ọt nghi sạp thì tại bởi khmênh kẻ hào tạch hiểm riêu lướt lơn vây cầm phông tại sắc xa vây cầm phông tại spay chùm nay vì chia đầm bách đặc nông thuôn bằng cao ai tư chỉ nẹ miên à na cốt mơ khơi bị phục lộn nít tù lông tù liền tại tờ vinh tờ mau tờ vinh tờ mau cắt đại ở rương nó thì ót cháo việt tư chỉ rương mới ót bị giàu mẹ nó nhúng sao mai dương ngày lâu nó cứ sầm bồ hô hai là nhiệt nhôm nạc khăn của khăn tơ nhiệt nhôm nạc khăn của khăn tơ mà tết nay cho mình ban chi lan lan tình dục tết sau mọc phây tô phong lưỡi nhiệt nhúng là ngày nhôm nạc khăn của khăn tơ ót ban chi lan lan dục thì vì pro là lang nôm chỉ sâu lang giúp mình hiên lang tê nhôm sập bô cái đạn thì vô bơ trơn pì sập bô pì chẳng chỉ mở coi nhiệt nhôm đạn bơ dương che pì cha là na cất tư chỉ vật dương ớt ngất thì việc lừng tay trao là nhiệt nhôm lịch lèn hay tự nhôm nhôm tầng ớt bờ ta mặt ma mơ tất khơi trơn ní quạt chơi mông pì ơi sà la pan nhà xa được còn chơi mông chỉ môi lục tà quạt nơi chỉ môi lục tà nhung sọ lục tá ấy chỉ môi nhôm xây xây chỉ môi bong bong và man nè nơi chỉ môi lục tá cứ chỉ cần lay mũi để óc rung phủ nghe nhiệt nhũ chỉ cần lay mũi để óc rung phủ chẳng bờ ca na óc rung phủ hay xua ta hay ấy sọc chất chầm nai pê về lía chầm nai cầm lăng cai cầm lăng chất từng óc nung bầm bát thì đây sọc luôn ấy đòi xa thì chọn để ọc rung bởi phương tư bần to bần ta thôn thiên mà tôi từng ọc nó nấu bê đây tùm bèn nó đo hai viên miên phải giàu bờ ọc phải giói con ọc phư ấy mẹ nói nhục ọc phải giói ọc phư thế ọc rung bần mẹn ọc rung trăm tay chầm nay đăng ấy tôi dọa ngay tới tăng bí xa lập họ
tăng phí sự chi vật thọ, tăng phí tầm điêm tầm lọt, tăng phí ca sư liệt phía ốc rôm tầng ốc. Ốc rôm tầng ốc tầm bay ấy bờ ca nát phương chăng tư bán tụ bay trên nơi khu nông sốc khmai của đấy. Đào tư bật tê đọt tê cái đấy có là cái khơi cái ai cầm nót qua thật. Nẹ năng chỉ chôn chết khmai, chỉ chôn chết mũi đầy biên tật sát ở cô vót thật tập nông tật đầy rồi. Mẹ nó nhớ, năng nẹ tật ốc năng. Tại tôi chỉ nhiệt nhôm ngay đi phụ bón á tê sna bón này nè tờ nà này nó coi bình tật bình đầy. Bạn là tê sna bờ tê ta tẹ kẻ nà nó bờ tiên tê ta phải chay buôn tê ta chỉ mơn phải chôn. Và bạn đã nhiệt nhôm mẹ nè. Ai nhiệt nhôm là quạt đạp phó quạt trong quạt trong ban an đi xong. Quạt an đi xong rồi biếp mạch tẹ kẻ nà nó bờ tiên ban an đi xong rồi biếp mạch. Chẳng bớt phải chôn ban ăn thì xong rồi biệt mạch. Bởi dưới sạp thôi chẳng tất ớt miên ban ấy thì nhiệt nhôm chưa đấy. Hãy cầm am ớt sẵn khâm chặt mà bạc. Bởi nhiệt nhôm sạp thôi trăm tại chôn ban ăn thì xong ớt miên đây ấy thì vì pro ăn thì xong nít chết ở lúc tê thì nhiệt nhôm ớt chết thì sầm khăn ở vậy để nhôm chôn ban sạp nẻ tê cứ đầm bay ban pa nhà. À, năng chỉ rương mũi là trâu bằng phật. Sầm rắp ở dương chế cây này chỉ vật bỏ dương đau. Lâu tức của trâu, đau lâu cô của trâu, đau lâu ả ca của trâu. Trong đau ti chất ti ngay cứ trâu từng ngọt. Tại bởi dương bằng côi chăm sạp và xong tên ná trong đăng ta an đi xong. Chỉ bị xếp bôn cả thân bởi ti khóc bôn cả thân. Chỉ bị kì on chất chỉ bị xếp mà chắc đam cả thân nâng mở nhu. Mẹ nế. Anh bôn cả thân một ti hà nà nế xuôi. Anh muốn bị chạy, muốn tự tiền nà nó ổn đi. Tại bởi tâm bất tư ở vậy ta chỉ cao ốc rung tlăng tlai chỉ vật bỏ dương ở nữ tư bán đó là dương miên bánh nhà. Bởi ốc bánh nhà phư ấy có ốc cao đây. Đôi cao mà bị thích bọn ngay đằng chẳng nhôm con để đạch mua thế. Đạch mua thật phư bọn ai đã đi phư bọn ai đã đi tập bản năng thế. Mẹ thấy nhiệt nhôm. Nàng đạch mua bản năng thế ở vậy thì ca cổ rộp trọt thì bắt. Nàng ca bực trọt đầm bay ở ban chi bởi giói nốt. Cứ sầm khăn luôn nhôm nẹ vượt bọn đằng ảnh. Chấp bọn sân là nẹ vượt bọn liệt cha của thiên là bọn. Không nồng bọn của sao chả ăn tí. Còn đặt phai bằng cung bọn sân mân chết phai bằng cung bọn. Ất mà sài mùa sài bí ổ ba sọ ba sĩ ca. Mẹ nói nhôm. Bí ổ ba sọ ba sĩ ca ní bố rùa. Nẹ để châu lòi kia nẹ châu lòi chất côn bọn rọt nạ trái bí năng cư bố rùa hay bởi dương trái bí năng sạp bí năng tân. Bạn này là nét năng smart cho mùi Phật Sát Na. Tại đó là phí ca của rộp trọt để bạn. Xong bây giờ phải bằng cung và sáng ớt chết phải không? Mẹ nói nhìn nhau chưa miền đấy. Miền đấy. Sao là phò này ca chụp này rồi ngay. Mình miền phong. Ất miền đấy mẹ đấy. Chàng chả đang khơi cái lực đầy ấy. Tao nà phụ mà. Bị bộ rô bọc kìa. Ở chỗ này chẳng tư dây cho chạp đáy cái bông xuôi tư. À bờ xanh chỉ rương xây đôi ưu tiêu hoa thà. Chụp chôn bò là tê ấy tư. À nâng dương sập phía 200 chạp ta nâng cổ. Vì mình thật khỏi tư. Mẹ nói nhớ. Vài công bờ xóng mình chết vài phòng. Ôi bà kia chẳng ăn bờ xóng. Mình hiên bà kia phòng. Nhìn nhu khắc nẹ thuộc bốn á. Chưa miên đến nẹ phòng mấy. Ôi bà kênh thằng hàn bà sáng ớt hiên bà kênh bà khá nhóm bàn hiên bà kênh tê khá nhóm chè bà kênh tê. Tại xua căn bút sát na bà man hay. Ôi tăng bị đôn ta cả nà nó. Tăng bị ta luốt dây lia nó căn sát na bà bút nó. Mẹ nói nhớ. Tại đó là phêl ôi bà kênh thằng hàn bà sáng chầm tất chầm tông bạc lư bạc rong. Nên cả lên cả lông cả lên cả lông đích. Cả lết cả lết lá thư đi môn rô con chứ. Nên nhớ. Mơ lư mơ cao mình smile đi. Nâng chẳng bởi bởi nhiệt nhôm hay. Rốt ngay ạc mà mặt tham mấy cái phải chi chôn dưỡng. Xong bay ta để dây biệt xong tay cho môi bật xong nâng mất chênh chênh. Ất chênh dây bao nhiêu mẹ này. Ất chênh dây anh đang tham mấy cái hành dây mùi lốt. Dây mùi bật xong hay tao vọt đi bị rộp lấy tao vọt. Hay còn lưu xong ở nà nôm. Tao đo mình tiên bên chênh của tao đây. Tao đón lên của tao đây. Tao tầng lan tầng lan. Hãy tao rộp lệch đá bốn bằng tăng chỉ vào man rồi. Bốn bằng man ấy đây. Tại đó là phía ai này dây chỉ môi phật sống. Ất bọn.
Atma khơi phía chá tới bằng là nhiệt nhôm na khăng khăng ở lại Facebook nhiệt nhôm na sọp sọp tớ. Tớ phơ bón tớ chết phơ màn chờ hẳn màn tớ. Tớ phơ bón Atma khơi dạng chá na. Tớ đó cho bón chỉ môi kênh tịnh tuổi phần năng. Đào lên bênh tớ bênh tênh dây đào một kia hô hai nó. Ê chì bà xe chì lử la năng bóng dây đào một kia. Tớ bài lột Atma thlop tớ sợi lăng ca hay nhôm. Lử ấy phần là nhiệt nhôm là tớ chỉ môi nếu còn on cho tới vô cao tớ bị tranh lôi áo ấy thì lôi tia lôi bánh con đời tật vợ bón rương tại tật vợ bón squal cả lấy đẹp luôn ai thử tớ nó chỉ up squal tại đó là phê rương để thật thử này dây rương up thì giáo cứ squal tịch mẹ nó nhổ squal tịch miền sao họ vọt từ xa nên khám áo nó chỉ nói chết vọt này. Tại đó là phê xua thần lúc miền man ớt ớt đẳng hay ngày sáu tàu ở sẵn. Ơ nhũng, tàu ở sẵn. Hay xua thần bật xong miền man ớt ớt đẳng hông. Ơ, đó là phê ông đi, ông nông ấy tao sắc mà ông bị ông chặt đầm dây đầm đằng xây ná lúc buồn sắc. Á, cho bực cái buồn chiêng mà phê cho nám mà ông cái sắc mà đón cái nhà, ông ngộp tao chẳng món cho. Bà ông thì sáng mà ông liệt tao cái nhà. Mẹ nó nhiệt nhôm ắt mắt đây ơi nhiệt nhôm mắt thử chạy ở đây bà ca na nữ buôn chia vào song dương cửa rốt trót thì bắt dương phơ bon phơ tiến snap thoa snap á pi vào on cho tại đó là phê quan sắc từ vinh hay cứ chỉ rướng xây mùi tiền mẹ nó nhiệt nhôm chỉ rướng xây mùi tiền tụt bay chỉ quát lẹ cho rồi cả quát lang quát khai tư rồi biết mấy cái à năng chỉ rướng cam bọc quát đầm na bọc quát chỉ vật bọc quát cái thời chăng nhưng công kết là đó là phê sắc từ vĩnh viêm miên tới nhuận màn dây tích tiết chắc thì tôi hiện chu đây hỏi đừng toàn ban say phong hãy đăng nhiệt nhôm đạp vô phong dây tích tiết chắc nhiệt nhôm ơi nẹt buồn nâu phê để buồn cái ó cái sập bài thì sập bài đó nhiệt nhôm bền đấy thằng dương thằng kia sập bài ở miên côn buồn miên côn buồn tại đó là phê sắc từ vĩnh. À phê sắc tờ vĩnh kinh dây đàm bênh sọc bênh phôn từng ọt. Hay mà tăng chỉ một nó ọt phải giao ấy. À ọt phơ bón nó không răng dọc bạp cho mà đặc luôn. Tại bản dây đàm kìa ếch ôn dây bị tiên ơi. Tiên yên snap mách mấy hả rứa mách anh lưu sô là mách kia này lúc này. Bờ lúc tê snap với ọt thưa mà tăng lưu. Trong tuy hà ngó tê ở tê là chất. Biện đại miết phải giáo dương cho tục tớ biện na đại ọt phải giáo dương bọc bọn chào tớ với chư rương xây. Mẹ nên nhìn nhôm. Họ đôi ngay nên nhôm phước bọn. Nhôm phước bọn chê chai phê và liếc nên ọt đành chẳng. Mong nên mong tớ sạp thò. Ta mong tớ sạp thò tiếng dương mà sạp ấy là đầm bay ở cao chi phải giáo. Cả lây ná để sạp tông miên phải giáo dương dở. À ọt phải giáo dương bọc chào. Hay mà sạp thò ní. Một phơ ọt rung chất phơ sở ma thị chất. Đập bay ở ngọc nít cứ ở đập một tay nhiều mềm này ở đập bàn tay nhá bị cha na cái tổ anh phơi bon được biết mấy đó bàn đào nhiệt mật bằng anh để sập tử nàng phơi được biết mấy phơi luôn được biết mấy ở xóm rôm chẳng tới nè phơi bon cái tử liệt tiện chẳng này nhiệt nhớ liệt tiện chẳng ở trầm trời chẳng tử nè phơi bon phơi tiền ấy miền sầu miền ấy tử còn phơi bon ấy ở sầu bạch phơi đi kịp tiếp tiếp bay tôi chỉ muốn ở cái ba đào đang tàu na cao này. Mẹ nó nhúng. Ta ớt cái ba tao nà nhúng mà. Ơ nhúng. Ớt cái ba là đau tao nà cao. Rốt tương đau ớt cơ anh tì. Chẳng đó là dương miên cái ba là dương chết đau. Nâng chết đau đau tam lâu ná. Chết xong sao xong tiên ấy tầng. Chết ai tiên ấy tầng. Ai tiên nâng ai đau nè ớt liên cả bàn bôn. Ai đau và xong cả bàn bôn. Ai nè na cả bàn bôn. Phần là mà mình tự tha mấy cái phần là bình dây tới chờ là cái ôn chật. Ôi tiên cái lây là nó rừng ôn cái tiên. Tam bạc tam phụ tự ôi tiên. Mẹ nó nhúng. Mà anh dây mà ôi khó thì bình dây khó ôi tiên bay được liền. Xong bây ta ôi tiên nó còn miên bạc miên phụ miên cơm đây. Xong cổ tay tay xong cổ nó mình bỏ đi sọt tỷ. Thấy không? Sống cổ ta lùm yên cứ mần mến chìa ca sống cổ đọt trăm trời tì. Mần mến chìa ca sống cổ đọt bò đi sọt tì. Sống cổ đọt bò đi sọt xong bây ta mần nốt xa tê để chán coi dương sống cổ đại. Dương sống cổ
đòi chất xò. Mình bên sân cổ đòi chất xò hay liên khám áo xò hay liên khám áo xò hay liên khám áo anh đang về. Vì mình sát. Hay mình nuôi dưỡng nẹ nẹ sao ta chọn sát. Chọn bàn sát. Ấy có chọn bàn sát đây mẹ nế. Đôi vợ bông chẳng chọn bàn sát. Chọn bàn bông chở. Tại xưa ta vợ bông chọn bàn bông chở ra nó vừa trâu nữa. Anh nhớ. Vừa trâu nữa. Bị bị nghịch mấy nhá, bị ngay mấy nhá, cái đặc là ông cha nó, ông cha khá mây nhá. Ông cha thu ma rạc đi. Chúng một quát thu ma rạc đi. Ma rạc đi. Nói xung một quát á. Nàng cắt quát đặc nôm phương ca mà vật thịt bọn ngay mình đang chìa mạch mai thế nhu. Mẹ nế. Phương trâu ấy. Bởi tam bất bởi trong phương trâu chạy về đạch mà. Đọc nẹ nâu rộng bọn. Đọc nẹ tiết tử tuông nhiều. Chạy ở đạch. Mẹ thấy nhóm, tao ở nhà tôi nhớ đó, bà mẹ nâng tao cho hai cái nhóm đâu cả này. Ở tao nâng cái nhóm đâu cả này, chạy cái đại chẳng thật. Nâng bực cầm ai cho, cầm ai ca nghe nâng viên chụp bông chụp bón là nhé, nhai pinh tức pinh đây, ai cú liên ai trụ. Lưu ấy nhóm, nhóm phùng thamay, mục đôi mình sợ bai chất sao. Sợ bai chất mấy bà mọt đây, anh giàu giàu. Sài thơ thơ mạch nhóm, sài thơ thơ mạch tiến. Sai chứ. Thầu thư mấy tiết. Lâm lãng. Lâm lãng. Lãng phai anh cung đây thôi. Nó sống dưỡng lãng phai anh cung ấy. Lãng phai anh cung. Còn lãng dục cho đâu biết bị giá kỳ chi rồi chà. À lâu nó bồn sóc. Ta chạc xong nay mau tiền lứa có kỳ chỉ. Ý chứ bởi vì ngốc ngốc tao biết được chạc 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 mấy bè. Ê chạc mà nghĩ bàn ngốc thì ngốc đo sao nè. Dễ ở cross đáp đi. Bởi thưa mấy bật slap mấy ông đi chạm mấy đi chạm. Mà là mông ta hay thưa mấy. Đó là phê lộ mấy chát và anh cũng diễn trịch lứ ca thì muốn ai làm mong bay chiên mong buôn ít và anh cũng ở mê đấy. Thế lâu cũng to nâng phê cho thầm mong tra mít và anh cũng thôi. Nâng ai mong tra mít thôi. Còn mong bay mong buôn kia đi cho lông phôi chi ấy nâng lông phôi nâng kia. Ủa sao mai ca là lâu việc lạc đồ chẳng ban chi ai dụ chỉ vật mà nó viết chết ta khẩy. Mẹ nó nhớ. Viết chết ta bằng mạt. Ốt ca nghe thứ chết ta bằng mạt. Hay nhịt nhôm lạc. Chết ta là ưu chụp đi quân và ông cạc đá. Ta tích na chụp lúc chờn cái lấy nà. Kìm đai sqo lúc nông sâu thế. Kìm đai sạp lúc nông sâu thế. Ta chụp đi quân tì vô rô na. Tì vô rô na. Bạn không biết bà cháu lúc bà đó nè. Mà tha dầu cua. Cả lại là ai sốt dàng kênh mà mấy sốt ớt trâu ơn. Sao trăm su ớt đăng miên bà man thông nè. Mẹ nè nhóm. Nè nhóm không thamay miên sà la tầm nạ sà la cho tiên ấy. Chẳng hay nẹ chết đăng chớn. Bà con bà ca ấy tớ phải riêng thoa phải riêng áp mà anh công ấy tính tụi yên tớ. Ở chế ở miên tớ dàng ơn gồ ở sqoa bà phút bà thoa bà xong ấy tớ là vui. Lưu ấy nhóm. Nâng ở sqoa bà đăng tớ bà thầm đăng. Bởi thầm đăng rừng ấy xây nhau về thông đông, ấy về về ngay. Bởi dương ban tỏ sắc xa riêng sâu ấy khang bị bác sân na tỏ rẽ ấy. Tỏ ọc rung chất ọc ấy. Bởi nó ọc rung chất tỏ ọc rung dư phía chất mà tôi tầm sâu trúc chất mà. Tại bởi ọc rung miếng khlay khlay ở nâng bay hình khoảng 3 ơn tịch. Tại bởi tỏ ọc rung chất bẩm phân ngay ấy tôi tầm sâu trúc chất mà. Ơ nhật nhớ. Mình thật khó sẵn ọc thế lưu ấy. Vì bên cả lành khá vi chạm đây, vi chạm thiên là bọt đây. Cái lạc lạc vừa bốn chô tàm cái này, tao tàm cái này, nhìn nhau chưa ấy. Tao nếu anh tao đai, anh tao đai, tao tàm cái ở lý. Cái lạc lạc vừa bốn vừa đọc trọc luôn. Đọc trọc luôn là biệt mạch, vừa bốn tàm lâu khó. Dây tích cho, là biết chô cừu. Ơ nhớ. Phần là khăn và khăn và phần nôm xấu cái chô nhập trên kia. Rồi biết cho cửu tập vượt bốn phẩm phân dụng phân ngay chuôn cao cả lạc hai. Ây nè tập vượt bốn nâng ọt miệt ấy tỉ. Tập vượt bốn lụ cô tao nè. Đó là phê lụ cô tao vinh tao bênh mắt vượt bốn bằng tay đâu tiết lên thì bạc dọc nền à nó xoay. Miền đấy. Và phùng thamay ọt miệt nó sầm dừng lo sống đi. Đưa nhóm phùng thamay. Mới tùy ưng khăn kháng mưa tao nhìn nhóm ấy. Đưa nhóm. Mà thạp nông sô thơm mà thầm thà nhôm đi. Ất ngon ất dụng. Mình đang chỉ ba rồi mây xây. Bạn chỉ khoan là khơi lên bình tiết và cách vô mỏng. Ý dụng khuyên châu lấy khuyên bè.
Ơ nhung toàn ban bái qua thì chắc đam phư à. Rồi niệt đại liền trên tí ai nó mà cách bạn á. Chọn thả vì khó tầm nông. Và cả lại khách châu là vì tầm nông bác kê. Và cả lại khách châu là dây đang phía xa. Rồi nó vừa nghe nhai bình tức bình đấy. Ê châu lại khách đi. Thế vậy. Ê đọc phê sâu thoát vành cũng ăn miên lửa mạng. Ơ nhũng. Ê tôi dù quá ấy tí. Đặng đo ná nhìn chúng đạp bàn bác đó đó. Hỏi lục tìm đó. Của nếp. Ô, nàng hay nam vui ơi. Lục ta hay nhìn nhôm. Chờ đón sẽ chọn đạp bọn cạc đà. Tức là nhìn nhôm. À, phần năng bán là đạp bàn bác đó đó. Nì con à. Vì xâm đây nì ca ốc rôm bằng tịch bằng tui chết nhìn nhôm nữa. À, nà mô tần đi. Nàng tục kênh bọn. Chuôn cạc đà vô. Bọn chuôn cạc đà thò a lục chờ đón là nhìn nhôm. Đang ngày lục tế xây gồ lục tế đại kiệt tha thò mọc bọt ấy lục tế mà chọc sọc rụp từng o. À xây tế mà hà xa vẹt bài sập ong ấy gồ lục tế từng o. Bà ra bà vẹt sốt ấy gồ lục tế từng o. Lục tế từng o mẹng con lột sâu tăng gồ lục tế từng o nhung. À lâu chăm sạp bà ong chun cả cái đai cho thầm mà tế bà nâng đế sạp bà mán. Bàn bà mán cho bà nâng bà ọt tế gồ ọt tớ ạ đồ mô tần đi. สาธุอนุทัยนางอติต้องอ้ออติมาอนุทัยอติอ้อยเห็นอยู่ไหมตกติไปไอ้ไหมนั่งไงจังไปคลาการสั่งบนบ่อเยิ้งก็ดำไปการจำนายตรอบนะต้องตรอบทนบ่อเยิ้งก็ดำไปบานหมกบินเนื้อบนก็สาเลยเยิ้งบานสั่งไปเยิ้งกันปีชีวิตไปจำไงสเตอร์เตโรเปลสมระอบานไหนเนี่ยโยมchưa đấy nhìn ông rõ ngay chưa đấy rồi vô lơ sơ tờ rô bê xùm ra ọt bàn tại sốc chất chliết tôi bây rồi vô lơ có chliết rô bôn bàn khlạc nè nát đề thai tùm nê là nhìn ông ạ nẹp xa rồi vô bạc nẹp xa nẹp cro rồi vô bạc nẹp cro nẹp miên rồi vô bạc nẹp miênมันตรีริชการะวุลแบบมันตรีริชการแต่โลกติสนาเนาะระวุลแบบติสนาจีบเป็นนะตอนนี้มวยไอ้เบยโยเล่ท่านระวุลมองคือตาอัดเม่นเป็นเม่นอยู่ไงนะเธอบนเออระวุลละอัดเม่นเลยแต่ตอนนี้ตัวมองอัดเม่นตีฉันยังเม่นตายชลิดเปลวเรียบพอยังนั่งดมใบสางบนตกสมแบบครูนายคลาbật mà nè tê ấy là bồn cao vì muốn tê là bồn màu bồn và chay bồn bồn ấy ấy là lỡ cá có cái môn tê ấy nhớ mà là cái hào cá thì hiện trong của bạn là mà lỡ cá cái hào đấy và hào bạn nhớ hào ở mẹ nè nhớ là lỡ cá có được cái tê máu có được cái tê chứ mà dân là vốn cứ là vốn làm miền tây tay nhóm đấy kia là vốn laแต่บางยังระบบคลังอย่างน้ากอบกัวกอบใบทายชีวิตบางยังนึกตีบ่มพดในชีวิตบางยังกอบกงนั้นดาวเนื้อสิกได้สลับดึกนี่เนี่ยทมเนี่ยโต้เนี่ยเมียนเนี่ยกรอกระซังกระหัวเนี่ยปลายคลายบันดิตไอ้คือท่าจงกระไรคือยังนึกตีบ่มพดในชีวิตดึกนี่แม่ไหนโยมนะเปรียริสมเพียลกเสเปียมวยลกทาจังบ้นบานบาปจะจากจังลีบเรงบัดทนตื้มเนี่ยบัดมิดอัดเนี่ยเฉียบเผาเกลียวกราดขัวคือเราไม่บัดออกเห็นองค์สกอลประเฮริสมเพียประเฮริสมเพียหรือประเฮสเรย์ทอมริเชียหรือหาตาปัญญาซ้อนกับบ้านนะก
Cảm ơn lúc nơi chia bắt đầu chết. Cứ lúc bà cái này khang cầm nạp. Cảm lúc mà hãy tiện cạp bỏ lúc. Bởi dân kết tớ bị năm. Mà bọn bàm môi rơi mà phây bùm bốn. Bị nâng mà sau đó là lỡ sau trâu tầng ọc. Ất mên khó. Dân thay ta cầm ngói. Trâu chả ơn. Tế quật mình toàn dũ đối. Bởi sợi thầm rồi chia thì. Cứ lúc sợ xế thác. Trong bốn bàn bàm. Chỉ cháu trong liếp. Rênh bạch thôn tử. Mình nẹ bạch mất. Ất nẹ chìa phâu. Kêu kêu khô khứ rênh bạch ổng. Bạn ấy thà. Trong bàn. Trong bốn bạch bàn bàm. Thôi bốn bàn bàn bàm. Hế nhổ. Nhìn đâu, trong bốn tới bàn bạp. Phở bê khá ca thơ bốn bỏ dương nâng vô ọt. Ọt mọc tròn á nhu. Phở bốn thử lý lắm cho môi nâng ai chết với ọt xả lạc. Bê khá không phấn thơ bốn bà nà vươn bán tới dịp bàn bạp của mình. Nhìn đâu chưa đấy, bê khá. Chết thơ vươn xả lạc hơi. Ở đó là ngày bốn thử mệnh sẽ là chết là bất nạc đó là ngày nâng về tư trẻ rưỡng chất xê nâng một đó. Không phần bốn và bàn bạc của mình. Chẳng khoai chẳng ạ. Nhận nhớ mẹ khoai chẳng ạ. Không chẳng nay lùi. Chẳng nay có lăng á. À lâu nâng chẳng nay chẳng lùi. Chẳng nay chẳng công lăng. Chẳng nay chẳng phêl về lìa. Chẳng phêl về lìa hay tiếng. À công lăng cái hay công lăng chất tiệt. Sắp tới đó phê thôi mình xuống. Phật tích trong bàn bốn bài tới chía bàn bà. Cái đấy nhận không? Nhận không ấy? Trong bàn bốn bài tới chía bàn bà. À, bốn mươi tiết bốn lòng. Bốn lòng khá này. Lê lòng khá này. Nếu thử bốn bốn tới nó. Thử tía thử tới nó. Thử món thử tới nó. Thử chú thử tới. Nếu bốn của bốn tới nó. Tụi tôi chiêu và chiêu tao nó khan. Cường sử vắng và sử vắng tao nó khan. Tạm tàn mơ một chi mua ná chô tịch ná chô chá ra ô mà giang tao. Cả là anh tao bần đấy sắp mà anh bích đạt tao bần đấy. Mà giang mà. Anh nâng chồng bốn bàn bàm. Mẹ nói nhìn đâu. Chân su lẹ bằng chết bốn ở bán. Còn ở bốn nắm bé. Lẹ chết bốn bài tới chiếc. Ta lập bờ vĩnh bay tới chị bàn bà. Mẹ nế nhốm. Nhưng khai chẳng hạn khai là lẹ bằng bấn tay tư mờ vĩnh bàn bà. Mẹ nế. Lẹ bằng phê về lê tập bùa. Tại vầm ba nào vây đẹp bị chênh bị bùa. Bài tới chị đừng sống. Rương à cọ vô máu. Nhốm nhốm từng lỗ. Sẽ nẹ bấn xếp đo lỗ. Bạc cho ra nhiên nhiên nhốm mà nó còn cả. Mẹ nế nhốm. Đôi khi anh chẳng dân nam mình bọn tẹo khả năng nó bật tiên nó còn chẳng. Chôm nay tôi đọc thuần thuở bọn nhàng chết bọn này cả. Rích riêng bạ sát tô trẻ thả. Sang vệ cô tọc sluật rùm thuật. Nơi xong kha đầy dương cả một đoàn bền đi. Miền ca prai pru plak pru tơ chỉ thông ở đà. Mẹ nế nhốm. Được nhốm khơi mà tờ bốn mê nhà lớp bạch nè mà để dạ bế chá. Ây nhốm để tha thơ mai chá nhốm chá chiêng môn tiên. Đặc khởi mà thơ mai chá chiêng nắng nhốm bạc ở lý. Mẹn chá nghe nhốm ná. Được khá nè nắng với cư viết sập hiệu vẹn bất chấm. Chân sẵn vế, kra nè sẵn vế kết rốt rốt bốn. Chật nắng bốn bàn bạc. Thế nế. Chết và giặt đó bê trong bàn bốn tay nhang chết ở vừa sao mòn. Ở vừa áp của lạc. Ở vừa rương cát nên lắng là không bê bằng bình bồn. Lưu thế nhau. Bê khá rương lá cát lắng nó bê bằng bình bồn lắm á. Chỉ này lươi chỉ này cả lắng ớt. Cát tôi chia rương bạp. Bình bằng tục luôn này. Chẳng thơm mấy chết nhau không cần nạc bê phơ nó nói sợ lạc. Này nhau ná. Bạ xà tố. Sang bị cố. Tê sợi chả đất ta, nhanh ẩm bơ sợi chả đất. Tiếng bay lâu nó ngồi cát, đòi cái cắm, đòi vệ trì cắm, đòi mà nô cầm. Chẳng mà bị nắng bê khắc. Dù chân năm ấy, tầy dương dôn một kích, chọn bốn bàn bạc. Bê khắc nhanh bốn đòi cát,
ngay để kịch bón kịch đài sẽ lập tia mà sẽ lập chú của ma nè sẽ lập sạch của ma nhưng mà thơ đang ăn đang về các bón nó vừa lỏng này chắc thơ ấy chọn bón bàn bàn này nè nhận không chọn sẽ đập thơ lột dụ đó là tham mong bớt tôi mau mong bớt đó tham mong bớt mau mong vậy nè ốp hai lốp dây của họ đấy. Cho bà thua cà phê môn tụ tụ tế sản ái chá ngay nhó. Ta tụ tụ bay kre hai à kre tì môi dứt chả mơ à pi có dứt à bay có dứt. Được ngày nâng chá. Ta mong bay ở bàn hơi máu mong bay nát bờ. Dương nè tố cho em biết nè thông dương dương màu cục thì nó màu châu nè thông mấy cá. Chẳng về nâu thảm thầy nâng phliêng phong ấy phong mồm chọc. Chẳng đôi khí à chết nâng bệnh lạc bà xa tố chứ đẹp là ná. Mình chỉ nè chết bổng thơ rịch rịch bàn ta chết na môi mà chết chỗ phết. Ồ dương chỗ tập nông bờ bạc bạc. Chẳng bàn phục vụt ấn bà ấn trả thà. À phật tử rê thắc có lời giá nế. Bạc ba chết tăng nè viê rì gì. Tiền thăng hết cả rà tao bà nhăn bạc bạc smang rạc mặt tay mặt nô. Bà chết chết rì hơi. Thla hơi hút thơ phliêm bổng tục du. Lưới nhiệt nhôm phụng thơ mây. Cho đi hơi thơ phliêm ta tốt giúp và lạc bình lắm. Mẹ nói nhộm. Cho đi thơ là thơ lá ban đầy thá. Bắt miên cơ co. Ta bật tốt giúp tất năng là cơ vinh cơ co lại một bình phép bắt giúp ấy. Chân băng của Phật chưa mà chắc có ăn xong đây. Chúng môi cho lê xa được cạm phliêm năng thắp. Bởi cho đi thơ là phliêm. Thơ phliêm tay phụng tốt giúp. Đức nhôm chân á. Em toàn thơ tê chăm ca côn o chăm thơ đọc ca côn o rương ấy cao mau tiết ọt bản. Thế đấy nhìn không? Tê em toàn thơ tê chăm đo chăm khối khai nê bản thu thiết xếp đo chăm khối khai nâng. Hướng mùi na cao mau tiết bạc tiền. Và hai ngày nê hay sáy dương kịch ọt trâu bác môn chăm khối. Nói nhôm nó. Kịch bị tiết tới ngày nê thà từ xá. Tình sạch chụp. Đoàn tự đó khơi anh trầy tùm nó. Đồ chật bị sạch chụp mà trầy. Mà bần năng kịch ọt thử bóng mẹ này nhìn không. Từ bình đi tới đó hồ. Thập phóng tinh bà lại. Tinh tà lại mong tờ ngày năng. Ngày năng sáng ngào tà lại. Xem tờ khơi tờ cuôn lõ. Xa tờ cuôn mình mõ. Ất miên trăm xa năm khởi chứ. Mà phết năng nó nhìn không. Nhìn không thật lọc ọt. Năng bế khá anh chàng. Hế tờ tớ xa tờ. Tinh tờ lại màu slo màu. Xem đó tờ đó khơi tờ cuôn đó. Tờ cuôn mình. Hay nhé nhông. Anh em bê khá chết mình. Chẳng bàn đồ phút thật. Chết đầy chết là bê ná khả nạ ná. Nhăn bê nắng khả nạ nắng là hời tư. Phố chết dưỡng chị bốn phương hai. Tết bật tốt ôi dũ. Tờ ai. Mẹ nế nhận ông đó. Tờ ai. Tờ ai. Cứ ái ạ của sao là chết nắng về ô. Về ô. Tiếng chẳng bàn chô lê xa được cả nắng quật. Quật chỗ băng khả tăng pi bà thâm mà dìm mau. Để băng bồ chia sầm liệu ông bẹ chùm bố và thơm mà tê xa nà khăn ông cao nóng ná. Chúc băng khá nê á. Thơm thơ thơm thơ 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 thơ. À khăn khăn ông nóng vừa. Sừng kriêm mà khó rõ ná nhộm. Sừng kriêm mà khó rõ ná. Ất miên là nà mau vây mọt đông sừng kriêm cứ. Sừng kriêm ạ cổ xa lưng cổ xa lưng mỏ. Cổ xa lưng khăn chú nè. Cổ xa lưng tích trâu ạ cổ xa lưng vây bà hà. Chân bán bà sầy thơm rì chía lúc thá. Chân bán chân bón bán bàm. Chị chào chọn liếp rên bạch thuần tử. Nè à chọn liếp rồi mấy bạch thuần. Bạch thuần nó bạch trọt. Ai chị chào chọn liếp nó bạch thuần. Thế. À lấy cái ai bạch nắng toàn lũi. Được nhôm nè thử bạch đầy vậy nè. Cảm ơn cái ai mà mẹ bạch nè. Thế. Toàn nè. Tục thì tiết thay cho năng tiết. Giáp Covid mà đó là lâu nó mơ mục. Đi ở món ta phải áp lộn. Đi con ai đi con. Ờ ta luộc đầy đại thơ dừng hành mà phê con chui phong ấy. Thế mà chui ở mấy nên thế mà nè cũng chê đầy nè. Các vị môn Covid kì ơi mà mấy phần này. Xem đà lỡ kì ơi phần này hay ơi ả dương chong luộc phần năng kìm vô đấy nè. Chẳng bàn ta mình khó hơi biện năng ấy. Chờ cho chong liếp rê bạch thuần tờ bàn này đây. Bởi chong liếp khlăng chong bàn khlăng. Bê khla ả thuần trọp năng với thử bạch bong đài.
Phật tử ông bằng tra thầy trẻ lộ phố thầm miền năng bà đi bàn thảo bê khá là lộ khăn bích rồi có sao gọt khơi nè nè nhô lộ đạch nà rô si bàn nà ơ thân nà miền bê tùm nê tê bê khá à chết nóng bê lộp rồi hốt đó xong bây tại đây có chóng bán nè nè nhô nhô chưa vậy. Bà vụ chạy cho tôi lấy tại đây cả đòi khát đây. Đấy mẹ. Xong rồi đây vô sọc khơi nhà lịch nà lò. Anh nói là chồng tí ở đây cả đòi khát đây. Thầm nát mà đúng tại đây thở ca xong ra. Bạn thấy là bê lô tích ở đây mình bán xong rồi nà. Xong rồi vô sọc ngày nà mùi đây ọt vô sọc khăn vô sọc tiết. Ngày nà ngọt phòng vô sọc ấy sọc. Khăn tùm nít nhân tiết đấy. Hay bà tam vật chia sang phết cái thà. Nẹ đề xong ra hay ọt vô sọc. Xong có phim lò ta. Anh nè vô sắp à vơ rơ rơ vơ rơ vơ cho ra nó là rộng sơ ló sọc phim sơ ló. Bạn đó là bên nè cái trong bán cái đó. Chợ đi mình vô sắp thì sọc mong nó. Chẳng ấy, chợ chạy trong liếp bê khlác. Rên bạch thôn tử. Vô lấy nhìn không? Vô lấy. Nhìn không? Miền nè bạch mật. Ất nè chìa thảo. Miền nè bạch mật. Ất nè chìa thảo. Bạn này ta bê khlác miền nè bê. Mất ạc miền nè. Miền nè nè mà này đã. Miền nè chương ái bài kháng rừng. Là ngung mà lăng mình prom cho nhóm nè nà. Thế nế. Miền nè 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 miền là rạp ná. Bởi dọc khlập xa ơn tờ ra. À miền nè chương ái bài kháng rừng. Vì khá lạc. Thủ thiệt đai. Cua xóm đai. Mình tờ xông tố nè nà. Mình tờ cho nhóm nè nà. Mình tờ tôn tố rô nè nà. Bê khá anh cua xong đai mân tử đây tha rẹ tẹ nà nà ọt bút nâng môi gom ngọt đai. À mình nè bài nâng hàm mình nè bạch nhít. Mình nè bạch mất. Mình nè ạch mên nhít. Mình nè bạch mất thấy. Ạch nè chìa pháy ạch mên. Thay bông nà mà chuyện tể. Nhìn ông khơi nè sọc mai dương mặt của cô. Nhìn ông ấy. Ơ nhìn ông. Bê khá sau khi mai dân cho ra, mình nè chân với cái ạc sơ mà chết tay thế nè. Mẹ nè nhìn ông nè. Càng nơi có trâu khí nế sạp lăng miếng là anh lên trâu bạc. Càng nơi là mồm dây khí nế bán tờ là bê. Hiện thu thiê chiên đắng lên rộp an khí nế. Nhìn mắt mắt đã ấy. Bê khá là mình nè bạc nế. Vì rồi mẹ bạc mất ạc nhiệt chìa phào. Thế nè. Bạc mất ạc miếng. Nè nà chìa phào chìa phông chìa sai sở lại ấy tê. Mẹn mẹn nhìn không? Nhìn không? Chẳng bàn bộ ràng thả. Ông chế với ai đặt cọp mà nhông. À ngợp chế với ai sọ. Chẳng bà mình nè ngợp. Chẳng tích bê khá có. Mình sâu sâu đây. Mẹ đấy nhông. Đôi lô cả đá nâng cái tha mà có cốt nè. Chứng bọt như nâng có tha nâng nè. Ngớ. À lâu nâng rực nha. À lâu nè rực á. Lột nâng lâu rực á. Cái tha mà có cốt mà ngả. Thấy đang thở rực ấy thế bà nào là rực à, lâu này rực à. Chứ bà bầm môn đó mà bán, à nó bà kì kích đó nè. À, dưỡng cỏ môn bán ấy, bà kì nè miến. Nè kì tê mà môn bà bán, nè tê mà khởi. Kì mà đang là dưỡng vô lô vô chọc cầm cái thi kì. À, thử mà dưỡng nè cỏ môn bán ấy luôn à, rực à. Nghĩa mà cố cái chung mình bọt dưỡng, cố cái thả. Mà lưu cái dây mà cổ và thơm vào ngơi không đa thế ta ca nai dương mà nè anh hay mà đưa rộp rồi nè bầm đai trâu trên kia thế mẹ nè nhìn không mẹ mẹ nè nhôm ạ vì mình không bị bổ rõ chi lia thế nhìn không đai lưu rương năng hế bổ rõ chi lia á bì nè âu cốn ta tinh sạch lia ta tinh sạch lia nó thật tinh phong ở chi nè đó là ta tinh sẽ bật tinh bàn. Hãy phơi đầm nào lâu ngái tổ sát lia. Đó tình bán ư nó có thật. Còn ai không mấy. Còn ai đào nó cũng lặng khăn ư. Còn đào mô hổ sát lia để dân tình bán. Nếu mà đôi chơi chọc đầy chọc chương á. Ư chọn chi còn ai đào đó. Còn ai ư chi. Đã cắt phụng nâng tử. Nhạc sọc cái thà. Ý tà ni. Bà lần cảnh trả hơi ọt mẹ nất khmín. Sọc chết chi. Hãy ọt khmín đà. Ê bà khi nhóm mấy ọt côn nó chi hết. Mà ọt côn đà ớt ấy. Sọc chết anh chá đà ớt mong. Phật phùm nắng đòi viên.
phải con côn à côn anh lang chi đó chi cái thả lang chi côn anh lang chi ở đâu vậy chi à sạt lìa nó nãy nhổ từ tiệt à cắt phun tiệt à nè sọc nè phun cái thả tiệt áo mề nhảy mề nhảy trẻ nát cha luôn ai mề cũng lang lồng pin sọc chết chi hay ơi mà được cha chả nát năng hay đá mề nhảy mề cực tâm bằng trẻ nát nếp bậc sân thì khi ông ôi ta nâng chi hiệu sọc chết đá à khởi nhật thở chết ghế hột viên mùi tiết chốt phụ mùi tiết chốt phụ mùi tiết còn dây khỉa hột à, viên còn dây đặc cô nè ừ chi kỳ thá còn ai chi kỳ thá lấy dân bái chi còn ai có mình chi ừ có mình chi đá và đá lia nâng mong tự à vì nè ừ con và đá sát lia nâng cắt phụ tiết đó là cắt phụ tiết đăng nè sọc nè phụ mùi tham bà chế ý cho mình đứng chào nó miền ly hay mình chỉ sọc chẹt đá này nghe nè nghe đâu chẳng đợt đợt phật hùm mùi tiết đợt viết còn vậy nè tiệt cô nè ừ chí kỳ thả con anh chí kỳ thả à lớp bợ ừ có ọt chí con anh có ọt chí kỳ thả ta hả lâu chí tạm pi nẹ đó mó làm chí sạch liếm mà đón pi nẹ đang mỏng nhớ tăng ừ đang con chí đang pi nẹ tại tiết à, chỗ đọc phụ mùi tiết à nè, sọc nè phụ mùi ta ao mà nô hoài mà nô khá miền chế hàn nất sát chi tầng khá miền chi tầng chá khá tầng mùi chi đọc phì nè thế đấy, nhớ hùng nhớ hùng ấy ơ, nhớ hùng quạt phật phụ quạt chọc cô nà ừ, chi kì tha con ai chi kì tha đà ơ kì tha chi tầng phì nè kì tha ta hà lâu con anh nơi của tôi ừ nó có bán ly đồ món á sạch lắm lên ôi à sạch nắng táo mà nương nè ly sạch món ly tăng ừ đang con món sạch nắng nhổ ly sạch ly nắng nó nhổ đà ly tới cắt phúng cái thà thì mà nương hồi còn lồng ngộng mấy miền sạch ly hay chi nào cái ly chân sờ đốc màu vinh khó toàn ngọt chưa ấy nhổ khó tờ ngọt chân hướng năng rương bì bồ ràn mà mẹn tâm mà lâu tê tăng bì bệnh cung nữ ấy bảo ta đấy mình mẹn mẹn bì bệnh thì mẹn tăng môn bệnh tiết đăng mây hướng năng mẹn tăng bì bệnh nâng bệnh thăm mẹn tăng môn bệnh ạ tờ lẹ ở bà sọ ở bà sọ nó xung bà tờ rư hà ạ tờ lẹ cất mẹn khne cất pram rồi nè khne cất á pram rồi nè khne cất pram rồi nè bà sọ tông ơ ngày mỗi ngày ở bà sọ ngày ở bao sốt quát bà mô khne cất sở mà tiên ở bao sốt đấy cất từ vọt là cất từ vọt cất từ cành sầm nặng bệnh xa rây bột cất thả nè nẹ tầng lai bệnh xa rây bột ná lúc mình chắc bệnh xa rây bột chê thôi chê áp bị thâm á áp bị thâm bà cái ná bệnh xa rây bột sẽ tự đoàn bệnh xa rây bột lúc ăn miên mọt miên coi lúc bị vô thơ màn tích lúc chụp tới chụp tới cởi dây phép của bà sợ nâng ý lư cái kha đọc đó mà chụp mà đón là chú bắt miên dây miên sẽ đầy dây bèn ế mà lư chê ạ bị thơm sẽ bố nó bè bà kè nó mà tới ớt thế lúc mà chạy ra đây bốt tam quân tức chứ mà ưng ta á lên đọc thơ bệnh xa đây bốt đó trình bị bệnh xa đây bốt tờ cán sầm nát bệnh rê và tạ ế bệnh rê và tạ lưu tờ nẹ đầy rì rê nó không nông bệnh bà cái ná sọc kha tục kha môn dạ thạ sọc kha môn dạ thạ xế kế nẹ tầng lai ở bàn sọc xong rồi chạy tục ở pi mặt để tìm và dục tư phlứ nó chân ta hồ lộ mà chạy nâng à ta ta đó bệnh xa đây bốt ăn miên mọt bệnh rê và tạ ăn miên mọt miên có ê lục mà chả này lư đã cái thái chẳng mến á mọt mình mọt mà mặt sao mọn ta lời tư tư lục mà chả nón hà nón khlang thô bà gọt miên thô tư đó là nón dây đàm bà sơ đầy bột tư đó là nón dây đàm bà rê bà tạ ta là nón lư chẳng hà nón gọt bồ thô chả đá nón bồ lùm anh tích ê lư đã khlang thô ấy mà tì bà nặng chánh vì nắng trôi được phép tu phép chắc này nhôm vậy
nhưng phần na na nhưng phần không đo một ba sọ trăm rồi chụp lô mà chắc sẽ đây bất lư đập vào cái áp bị thom ê tạ tạ kẹo này khang bánh nha sẽ vào đó lô bắt miền tê miền sẽ đây ấy tên gì mà mặt bị mắt chụp rồi mong màu rồi mà chắc rê và tạ đi hết tạ sẽ ngắt tạ đó bè hả năn khá lẹng thô nó rớt tạ dập chẳng miền đập bọn tê chỉ khá lẹng thô bọn ai chẳng bàn bọn trả rương đăng tệ đia sở xa nâng tia mình men biên đà lâu nâng tê tăng bì môn tật thạc của trạc đăng rộp rồi rộp quán chân nằm hoài miên chẳng à lâu đôi khía nha nhô nhô mấy ôi tầm râu mọt kê mấy chết à lâu nê hay bầy nhôm sọc chết ở ruột tam mọt bọc kê tầm mong nhôm hổ sọc hơi nhát rồi sọc hơi nhé bà kê ta ôi dây xóm mà lọ nà sát nà dây gặp rô liệt bẹ có xóm khua xa có xóm hay nhôm sợ bái chết là ngày mới kê bà ngạp dây nó à khó nà nà à khó nà chế bởi dây bị chế mẹn tầm mà đứa chế là chụp lắm tớ hay nhôm mình bà bái chết đấy kê là xa sợ bái kê nên tía nhôm sọc chân nhôm xua ta dương tầm râu chết kê bà nế bà hai lục xong nắng nâu tầm mình râu chết và hai presama samput còn nếu tại quốc này còn tệ điều bọn đây nào nhôm đó nào nhôm đó được và sát nè không ao nhá ọt lốt à ọt lốt đợt lốt cho ra anh pê tập răng vô mà từ ai cho ra mấy bà đang ọt bài ở đấy vô mà vô mồm lấy hay đang kia kế thế này nhôm sao số lấy mẹ này nhôm đó nào nhôm đó à đó là pê là nhôm pê là nhôm pê đó pê ọt là nhôm sao lốt một người nhau đó đó pê là nhôm ú kê nè thu thi là nhôm lốt chẳng mà thả sói còn cá là một người nhau còn cá kết nọ nê trên bị khẻ tích nghe như hả đã chẳng lộ hốt bó tại bà ruột tam nhiệt nhôm chẳng hổ sọc khơi nhé nhé nhó ạch sọc ạch khơi tê mẹ nói nhé nhôm đó chẳng bèo mình khóc phí ơ hay con từ tính sạch lìa tê thường mạch có ạch trời chật chân nẹ sọc nẹ phung có đôi chìa nhiệt nhôm tầng ơ bà ruột đầm bay tam muộn bà nẹ sọc ruột mình bàn tê mình sọc tê nè nhôm nè chẳng nào vây đầy nhôm thơ bán thơ đời mình biến tốt thơ đầy rí rí sở bài chất thơ đầy nhăn bôn khô nè cát mà chưa ta sẽ gây sốc được bao nhiêu người ta mềm mềm nếu như đâu đó nhé thuận nắng ấy bạn bạn mà lực làm chuyện này nên thế miền nét bạn mật ất nét chìa thầu thế nè ta cả là miền nét bạn mật chẳng dừng phơi mấy khuôn anh còn ở bên miền nét nhăn khuôn này nhờ về sốc prom từ tuần nào vậy đấy khuôn dừng phơi từ bàn phơi đập bàn đập phơi đập tay bầm mà rối dừng phơi chẳng mà rối ở bán phơi pi bán dừng phơi tập pi ở bàn mẹ nè nhìn đâu nhìn đâu nhìn không vô lấy nhìn không vô lấy bịa nâng tầm mục tiết là kêu kraut khô khơ rồi mấy bạc ong kêu kraut khô khơ rồi mấy bạc ong ong không tin ít cứ xâm đáy tờ lỡ ong mà chắc cứ bạc bụt tờ ong chưa mà chắc mà nô ca nà kêu kraut tô xạ khlăng cứ bạn ấy đã rồi mấy bạc bạc bụt bạc thô bạc xong không luôn à ta tô xạ khlăng tô sạc đi khăng cùng lăng cây lấy mà tục ở vế mình ở vế khăng đối trâu cắt bị tích trâu cắt địch bị tối trâu lê ở rưỡi bị tô đai khăn nẹ trai bờ rán bàn ơi đồng nâng nẹ đai mình khăn từ bàn khăn tay ở kê khăn chắc cùng khăn kê ấy cùng khăn cùng sẽ đây khăn tay bàn dương khăn tay chỉ spin về nhiên sọc bờ rắc nẹ trai tổng ốc hà sài khăn tay tờ xuân là pin tờ tờ đây ấy tờ đói khăn tay chỉ spin nhìn đà chết bơ mình nè kêu kêu khô khơ đi rồi mấy bạn ăn ta mình tô sạc hàng nóng bạc ở hơi bồn tiền nên nhìn nhôm đó chân bà đã nhôm nhôm chà chà nâng bật thu và ca khăn nâng tích tớ nâng nhôm nè cầm ăn chật chờn phê mẹ nè nhìn nhôm đó bật thu tớ rương khlắc tớ vầm rùi tụi bây ăn chật bàn thầm tầm mà ăn tớ đá chân ăn chật bơ chật dương ăn tớ đá và dương bật thu và ăn nâng mau nè nhôm đó bê khla lô la khlang cầm đâm dịp bàn ấy tật đá chân dương vật thu à lô la nâng mau bê khla tôi chật chân tật này tầm đẹp ai nhà đá vật thu à tật này nâng mau bê khla của bạc chật khlang mà đâm bàn ấy mau vinh tật đá vật thu à của bạc chật nâng mau mẹ đấy nhôm bê khla kịch côn cháu chân cầm khơi bàn ấy ở đá vật thu à ca kịch côn cháu nâng mau bê khla dụ căn tại chả ơn hai kịch kê chả ơn đô chỉ họt tơ vật thu à kịch đằng mau
ta phần đăng ảnh nó ra hiện vật thu ở Việt Sra nà nhôm đó chân sở đọc mà vĩnh thá chọn bốn bàn bám chọn liếp rèn bạch thuần tư miền nè bạch mất ất nè chìa pháu kêu kêu khô khứ rèn bạch ông xô mạng đồng mô tình đi tục phần đăng ai ở màu kê nông đo nhôm đắc ca sầm đầy thầm tê sơn á, cầm man bần nê lê luộc khoa khát giận na sầm bậc cạn na ở lục sập bờ rọ mê ta khăn tây ở thầy tô hay sầm bậc kênh chun bần bậc quân bê cha bật bờ rơ san ban sạch cái đây sập sạch cái đây chum ra to riêng từ sầm ạ nam mô tân ni ạ yang sang cái bên nè sầm ta thọ tê sơn á chập bần nê e vàng.